สวัสดีค่ะ le. Loꞈ la ve teˇ g'aˇ le le htaꞈ haꞈ yuˬ laˇ ve yoˬ mehˍ le. Gaˬ la peuˬ k'o le, gaˬ la peuˬ mehˍ tehꞈ k'oˆ leh le, awˬ heˆ teˇ yanˇ yanˇ feu taˇ laˇ le. Laꞈ naw peuˬ maˇ k'oˆ nyi ma suhˍ awˬ ha ehˉ le. Kaˇ daꞈ maˇ kaˇ daꞈ ve kaꞈ le teˇ peuˬ k'oˆ a laˇ mehˍ le. Lehˬ le nawˬ hui g'a mawˬ peuˬ law k'o le, g'aꞈ ca leh maˇ mawˬ heꞈ ve chaw teˇ hpaˍ awˬ pon kaꞈ le, haꞈ k'aˉ haꞈ pehnˇ ve awˬ hk'aw lo awˬ bon te leh teˇ g'aˇ te laiˉ, teˇ g'aˇ te chehˇ g'a ga chehˇ tawˆ a laˇ mehˍ. Chi teˇ hkui Facebook page haiˉ Laˇ huˍ yaˇ hpawˇ hkawꞈ chi g'aˇ hpaˆ gaˬ la-oˬ lawˬ le. Hk'e te leh YouTube hpawˇ hk'aˬ nyiˇ g'aˇ gaˬ la-oˬ le naˍ le. Gaˬ la peuˬ k'o le, teˇ g'aˇ te laiˉ, teˇ g'aˇ te chehˇ mehˍ le, taˇ leuˇ piˇ le. G'a ga chehˇ piˇ a laˇ mehˍ le. Maˇ heˆ k'o teˇ hkui naˍ uˉ te k'ai chehˇ kaꞈ yawˇ hui ca maˇ mawˬ k'o g'aˇ hteꞈ te laˬ ve le. Hk'e k'o le, chi teˇ g'aˇ kaꞈ k'awꞈ te loꞈ la le, maˇ mawˬ piˇ a leh hkawˇ. Teˇ hkui sheˍ le, teˇ hkui chehˇ a laˇ mehˍ le, teˇ g'aˇ le le le, nyi ma gawˬ lehˬ te a laˇ le. Taˇ te loꞈ la laˇ sheˍ, te loꞈ la laˇ k'o k'awꞈ chehˇ laˇ maˇ g'a ve le. Teˇ hkui sheˍ mehˍ le, chehˇ laˇ, teˇ hkui sheˍ le, teˇ g'aˇ le le le. Teˇ peuˬ law laˇ sheˍ le, chehˇ a laˇ le. Ceh yehˬ yehˬ te le, nyi ma gawˬ gawˬ lehˬ te le. Nawˬ hui k'awꞈ te loꞈ la laˇ k'o, k'awꞈ chehˇ a laˇ te kaꞈ k'awꞈ mehˇ ve k'o le. Hkui sheˍ le, chehˇ a laˇ mehˍ le, teˇ g'aˇ peuˬ teˇ g'aˇ. Nyi ma gawˬ lehˬ te le. YouTube hpawˇ na chehˇ ve le, awˬ viˉ nyi laˇ awˬ yaˇ teˇ hpaˍ, awˬ bon te leh awˬ hk'e kaˇ maˇ kaˇ ve kaꞈ ciˉ k'oˆ a laˇ mehˍ le. YouTube hpawˇ lo le, Lahu Voice Thailand awˬ hk'aw lo nyi chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ le. Shehˆ ha g'aˇ hpaˆ gaˬ la awˬ lawn le. Awˬ hk'e le, hpaˇ lo awˬ hkawˇ tcuhˉ bvuhˬ jaˇ law le. Awˬ bon uiˍ jaˇ le, gaˬ la peuˬ ve teˇ g'aˇ le le le. Kaˇ daꞈ jaˇ ceˇ mehˍ le, กลางคืนไม่มีแดด กลางวันไม่มีดาว ceˇ yoˬ le. Taˇ hkuiˇ mvuhˇ cha maˇ cawˬ le, taˇ vaˇ awˬ ha pa maˇ cawˬ le. Mvuhˇ nyi leh ha pa chi awˬ mawˬ daꞈ maˇ g'a ve naˉ le. Ha pa tawˆ la k'o mvuhˇ nyi mehˇ ve le. Mvuhˇ nyi tawˆ la k'o ha pa mehˇ ve mehˍ le. Gaˬ la peuˬ ve chaw teˇ hpaˍ le, teˇ g'aˇ le le le, teˇ g'aˇ teˇ laiˉ, teˇ g'aˇ teˇ chehˇ le, g'a ga chehˇ tawˆ a laˇ le. ปิดประตูให้สนิทสิ เสียงดังข้างนอก บอกให้แม่งาเปิดฟังเบาๆ หน่อย Ngaˬ e kaꞈ ngaˬ e, ngaˬ e kaꞈ ngaˬ e hpaw na jaˇ le, chaw na tawˆ chehˇ mawˇ hawˉ hpaw na. Ceˇ daˇ baˇ daweh hpawˇ yaꞈ puiˉ mvuhˇ yeˬ laˬ jaˇ ceˇ mehˍ le. Teˇ hkui awˬ lawn maˇ loꞈ e heꞈ htaˇ le, awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ yaꞈ nyi mawˇ feu laˇ oˬ mehˍ le. Teˇ hkui awˬ leh meuˇ htaiˇ k'oˆ ceˇ le. Teˇ hkui le awˬ leh meuˇ htaiˇ k'oˆ ceˇ le. share awˬ pehˉ meh. เฟซได้ยินชัดค่ะ ไม่รู้แอบคุยอะไรกันครับ ceˇ. Aˬ miˍ hoˆ k'oˆ piˇ ve le mvuhˇ hawˇ วิทยุ hpaw ve hehˇ jaˇ le le. Ngaˬ hui awˬ na awˬ tawˇ paˉ k'o mvuhˇ hawˇ hpaw na chehˇ ve le ngaˬ e hui le. Ceˇ haiˉ hpawˇ kaꞈ mvuhˇ yeˬ laˬ jaˇ ceˇ mehˍ le. Chi teˇ hkui, chi teˇ hkui kaꞈ ceˇ le, chi teˇ hkui leh jehˇ a ve k'oˆ ve hehˉ le. ชัยปราการ hpawˇ kaꞈ chi teˇ hkui mvuhˇ yeˬ laˬ jaˇ ceˇ mehˍ le. Yaꞈ puiˉ mvuhˇ yeˬ laˬ jaˇ ve yoˬ le laiˉ hpawˇ kaꞈ. Yaꞈ nyi เพชรบูรณ์ yaꞈ puiˉ le เพชรบูรณ์ teˇ taw hpawˇ kaꞈ mvuhˇ yeˬ laˬ jaˇ ceˇ le. อัมพร le อัมพร teˇ g'aˇ k'oˆ leh le. สุเชษ k'oˆ leh ceˇ haiˉ บ้านดู่ hpawˇ kaꞈ zaꞈ leh teˇ haˉ le le na chehˇ ve ceˇ mehˍ le. Lawˬ naˍ ve ceˇ le, lawˇ ca caˍ mvuhˇ k'oˆ leh law chehˇ a ve ceˇ le. G'a ga chehˇ laˇ oˬ ceˇ le awˬ bon uiˍ jaˇ le. A shu yawˇ Laˇ hu chaw ceuˬ htaꞈ haꞈ ve awˬ hk'aw lo le g'a ga chehˇ feu laˇ ve teˇ g'aˇ le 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 awˬ bon uiˍ jaˇ tehꞈ tehꞈ yoˬ. บ้านห้วยน้ำขุ่น ceˇ mehˍ le. ห้วยน้ำขุ่น k'oˆ ve chaw แม่นาคู hpawˇ le mvuhˇ yeˬ laˬ jaˇ ceˇ le. Le, kaˇ daꞈ laˇ le YouTube hpawˇ hk'aˬ hk'e le naˍ le YouTube hpawˇ le. YouTube hpawˇ kaˇ daꞈ laˇ. Teˇ peuˬ chehˇ a nyi shaˍ le. Kaˇ maˇ kaˇ ve teˇ peuˬ chehˇ a nyi shaˍ mehˍ le. Mehˆ a e โควิด hk'aˬ kaꞈ teˇ hk'aˇ cawˬ le ceˇ le. Awˬ hkawˇ kaˇ maˇ kaˇ ve teˇ peuˬ k'oˆ laˇ sheˍ le. Teˇ peuˬ, teˇ peuˬ le teˇ hkui law a haˍ le. A maˇ kaˇ kaˇ naˍ oˇ te k'o k'o te k'e k'o le. Hk'e k'e ve naˉ hk'e k'o teˇ peuˬ law a nyi shaˍ le. Hk'e k'e ve naˉ hk'e k'o teˇ peuˬ law a nyi shaˍ le. Kaˇ daꞈ awˬ lawn le paˍ tehˉ neh kuˬ hkawˇ kaꞈ saˇ k'e paˇ le. Paˍ tehˉ neh kuˬ hkawˇ kaꞈ saˇ k'e mehˍ le. Mvuhˇ yeˬ laˬ jaˇ le chaw kaꞈ sheh kaꞈ teˇ hkui puiˉ gehˇ heꞈ ve mehˍ le. Hk'e k'o yaꞈ puiˉ haˉ kaꞈ le ha lehˬ jaˇ ve yoˬ le. Awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ k'awꞈ loꞈ la leh le, teˇ geh Facebook hpawˇ maˇ k'oˆ le, YouTube hpawˇ le teˇ geh awˬ hkawˇ g'a kaˇ k'e leh awˬ ha kaꞈ g'a mawˬ k'e chehˇ ve htaꞈ pa taw, awˬ lawn peuˬ lehˬ teˇ g'aˇ le le htaꞈ taˍ uiˍ yawˆ yan ve awˬ hk'aw lo tawˇ yaw leh le laꞈ sheh caˉ laˇ ve yoˬ mehˍ. Oˇ hk'e le ngaˬ kaꞈ สวัสดีครับ tehꞈ k'oˆ leh awˬ hk'e haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ nyi hpawˇ nyi hpawˇ le YouTube hpawˇ maˇ k'oˆ le Facebook hpawˇ maˇ k'oˆ nyi chehˇ ve chaw teˇ g'aˇ le le htaꞈ laꞈ k'awꞈ caˉ laˇ ve yoˬ le. Le, chi teˇ hkui ngaˬ yaꞈ sheh htaˇ ngaˬ na chehˇ ve chaw YouTube hpawˇ kaˇ leh a k'oˆ chehˇ ve le, Facebook hpawˇ tuˉ k'o kaˇ daꞈ jaˇ ce le hk'awꞈ feu laˇ chehˇ ve teˇ g'aˇ le le kaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ le na piˇ ve hk'aˇ suh a yiˇ yuˬ leh hk'awꞈ laˇ ve le. Hk'e k'o YouTube hpawˇ kaꞈ kaˇ daꞈ jaˇ oˬ ce le. Hk'e k'o yaꞈ puiˉ haˉ ve awˬ yanˇ kaꞈ le chi teˇ hkui nawˬ hui g'a kaˇ chehˇ ve รายการ chi teˇ maˬ awˬ meh lehˬ, Yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ ve k'oˆ ve รายการ teˇ maˬ hpehꞈ ve yoˬ. Hk'e k'o chi teˇ hkui nawˬ hui g'a kaˇ g'a mawˬ chehˇ ve chi lehˬ, Facebook page Hi Laˇ hu yaˇ hpawˇ le ถ่ายทอดสด teˇ tawˆ chehˇ ve yoˬ. Peuˬ taˉ leh, nyi hpawˇ teˇ hpawˇ YouTube hpawˇ lo k'o hk'e Lahu Voice Thailand tehꞈ k'oˆ ve le. Htaiˇ miˬ ve Laˇ hu yaˇ ve awˬ hkawˇ tehꞈ k'oˆ ve teˇ bawehˇ yoˬ le. Hk'e k'o yaꞈ puiˉ haˉ le nyiˇ hpawˇ nyiˇ hpawˇ kaꞈ teˇ geh tawˆ k'ai chehˇ ve. Hk'e k'o le loꞈ la leh g'a mawˬ peuˬ ve chaw teˇ hpaˍ law k'o kaꞈ, ga laˇ oˬ mehˍ, g'a mawˬ mehˍ k'oˆ leh le, awˬ hiˆ teˇ yaꞈ yaꞈ feu taˇ a laˇ le laꞈ naw peuˬ ehˉ teˇ hpaˍ le, YouTube hpawˇ maˇ k'oˆ Facebook hpawˇ hpaw na chehˇ ve teˇ g'aˇ le le kaꞈ laꞈ naw peuˬ ehˉ g'a ga feu taˇ laˇ. Te leh kaꞈ le yaꞈ puiˉ kaꞈ chaw paˉ oˇ paˉ awˬ hpehꞈ chehˇ ve awˬ ceuˬ awˬ yanˇ liꞈ sa taˇ kaꞈ bvuhꞈ feu laˇ hpehꞈ ve yoˬ le. Hk'e yaꞈ puiˉ meh hk'aˬ nyiˇ nyi gaˬ leh naˍ? Yaꞈ nyi awˬ suhˉ peuˬ nyiˇ nyi yoˬ le. Hk'e k'o chi teˇ ha pa hiˉ ha pa, awˬ gu ha pa le, ha pa suhˉ sehˆ nyi gaˬ oˬ le. Yaꞈ nyi awˬ htawˇ laˬ nyi hpehꞈ ve mehˍ le. Vaiˇ jaˇ le htawˇ laˬ nyi k'oˆ ve chi a ma awˬ nyi le. Htawˇ laˬ nyi laˇ. Awˬ meh na htawˇ laˬ meh ve chaw le. Htawˇ laˬ nyi a ma to nuˇ to shaˆ a ma le. Htawˇ laˬ k'oˆ ve pa teh. Shaˍ caˬ hkaˇ bon le, pa teh neh k'oˆ te chehˇ la le, pa teh le. Pa teh le. Htawˇ laˬ nyi k'oˆ ve chi pa teh nyi htaꞈ k'oˆ ve yoˬ le. Htawˇ laˬ nyi a heˆ ni yaꞈ nyi yawˬ nyi. Yawˬ nyi htawˇ laˬ nyi maˇ heˆ le a lo. Oˇ nawˬ neh kaꞈ maˇ daꞈ awˬ lawn le yaꞈ nyi awˬ yawˬ nyi yoˬ mehˍ le. Yawˬ nyi le, ha pa suhˉ shehˆ nyi, suhˉ peuˬ nyiˇ nyi yawˬ nyi le. Yaꞈ shawˉ k'o aˉ kaꞈ mvuhˇ hpeuꞈ k'awꞈ luˇ e ve k'oˆ le nyi sheˍ le. Hk'e k'o, yaꞈ puiˉ haˉ ve awˬ yanˇ kaꞈ le teˇ haˉ le le hk'e le le, liꞈ sa taˇ awˬ lawn kaꞈ laiˉ law yuˬ veu laˇ ve yoˬ le. Hk'e k'o, yaꞈ puiˉ kaꞈ ha lehˬ ve awˬ lawn lehˬ awˬ leh meuˇ hpawˇ tehˬ a ve mehˍ le. Hk'e k'o, teˇ g'aˇ le le kaꞈ awˬ hkuiˉ puiˍ taˍ leh awˬ leh meuˇ hk'a gaˬ teˇ geh chehˇ a leh awˬ g'aˇ piˇ daꞈ k'ai sheˍ mehˍ. Hk'e k'o, yaꞈ puiˉ haˉ yuˬ veu laˇ taˍ ve awˬ lawn aˬ ma aˬ ma cawˬ a le naˍ, saˍ caˬ hkaˇ bon a. Yaꞈ puiˉ haˉ kaꞈ le ngaˬ hui yuˬ laˇ taˍ ve awˬ lawn teˇ hpaˍ chi awˬ hk'e le, teˇ haˉ le le kaˇ chehˇ ve le ngaˬ hui Htaiˇ miˬ hk'aw lo le mvuhˇ cha mvuhˇ yeˬ awˬ lawn htaꞈ caˉ daꞈ ve awˬ lawn naˍ baꞈ teˇ nawˬ hui htaꞈ k'aoˍ maˍ laˇ tuˬ ve yoˬ le. Peuˬ leh, peuˬ leh le ngaˬ hui Htaiˇ miˬ awˬ hk'aw lo ve a le teˇ nyi le le kaˇ chehˇ ve le, chaw mawˇ te leh yaˇ ehˉ htaˇ hk'a gaˬ kaˇ chehˇ ve Covid 19 le, naˬ beuˬ lonˉ awˬ lawn naˉ ne le. Hk'e te leh awˬ hk'e Htaiˇ miˬ peuˬ aˉ k'o ciˇ maiˬ ceˇ heh ve awˬ lawn htaꞈ yuˬ laˇ leh awˬ hk'e teˇ pawˆ k'awꞈ k'aoˍ maˍ daꞈ k'ai tuˬ ve yoˬ le. Lehˬ le yaꞈ puiˉ kaꞈ le Htaiˇ mvuhˇ miˬ awˬ na teˇ taw hpawˇ hiˉ จังหวัด awˬ hk'aw lo ve kaꞈ le k'oˆ maˍ laˇ tuˬ yoˬ le. Hk'e k'o, tcuhˉ awˬ yanˇ chi ve awˬ hk'aw lo teˇ g'aˇ le le kaꞈ le Covid Covid a naˍ gaˬ laˇ oˬ ceˇ k'oˆ k'o le, maˇ shiˍ ve teˇ g'aˇ kaꞈ maˇ cawˬ le. Hk'e k'o ngaˬ hui kaꞈ g'a na leh le, neˇ hui awˬ paˇ awˬ gaˬ la oˬ naˍ hk'aˬ hk'e naˍ hk'aˬ hk'e g'a te faˍ cawˇ naˍ awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ hk'aˇ suh g'aꞈ mi g'a tuˬ awˬ pon yuˬ veu laˇ leh awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ htaꞈ hto laˇ ve mehˍ le. Hk'e k'o, peuˬ aˉ leh kaꞈ aˬ ma awˬ lawn heꞈ le naˍ, saˍ caˬ hkaˇ bon a. Peuˬ taˉ leh aˬ ma awˬ lawn k'awꞈ yuˬ veu laˇ taˍ heꞈ le naˍ. Le hk'e k'o, liꞈ sa taˇ laiˉ ceuˬ lehˉ yaꞈ ve awˬ lawn ehˉ le ciˉ ciˉ cawˇ cawehˆ ve k'oˆ ve naˉ le awˬ leh meuˇ hpawˇ k'oˆ maˍ laˇ. Ciˉ ciˉ cawˇ cawehˆ ve awˬ lawn teˇ hpaˍ leh awˬ hk'e le, yaꞈ puiˉ haˉ daꞈ jaˇ ve awˬ lawn le, kaꞈ chi sehˉ yuˬ laˇ taˍ ve le, chi ve aˬ ma k'oˆ ve le, laˇ hkawˇ k'o, chi hk'e k'oˆ ve ceˇ mehˍ le. Awˬ hk'e le hk'e te leh awˬ hk'e, yaꞈ nyi ngaˬ hui Htaiˇ miˬ awˬ hk'aw lo kaꞈ ข่าวดี teˇ maˬ k'awꞈ cawˬ ve le. ข่าวดี oˇ ve aˬ ma leh naˍ le, oˇ ve hk'e ข่าวกีฬา mehˍ le, ข่าวกีฬา. Hk'e k'o oˇ ve kaꞈ yuˬ laˇ leh awˬ hk'e, aˬ teˇ hkui ngaˬ hui awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ k'oˆ maˍ laˇ tuˬ ve yoˬ le. Hk'e k'o le awˬ lawn te lawˬ taˍ loꞈ e yoˬ le. Hk'e k'o yaꞈ nyi ngaˬ hui Htaiˇ miˬ guiˬ awˬ hk'aw lo kaꞈ le mvuhˇ yeˬ htaꞈ nyi ve law k'o, yaꞈ shawˉ mvuhˇ shawˉ hpawˇ law k'o mvuhˇ yeˬ cawˬ maˇ law le. Yaꞈ hk'aˇ chaw saˍ g'uˇ hk'awꞈ nawˉ hpawˇ k'awꞈ tehˆ g'a ve naˉ le. 100 ve awˬ hk'aw lo 60% hk'e ngaˬ hui Htaiˇ mvuhˇ miˬ awˬ na teˇ taw hpawˇ behˬ hoˆ taˍ ve law mehˍ le. Hk'e te leh teˇ kaꞈ teˇ ti mvuhˇ yeˬ laˬ maˇ jaˇ k'ai tuˬ yoˬ ceˇ. จังหวัดแม่ฮ่องสอน เชียงใหม่ เชียงราย พะเยา le น่าน te leh จังหวัดตาก chi teˇ taw hpawˇ, yaꞈ puiˉ haˉ mvuhˇ hpeuꞈ la hpawˇ laiˉ kaꞈ laiˉ ti kaꞈ mvuhˇ yeˬ laˬ jaˇ ceˇ mehˍ le. Laiˉ g'aˇ kaꞈ liꞈ bvuhꞈ feu laˇ chehˇ mawˬ le. Hk'e k'o chi teˇ nyiˇ nyi le, ha pa suhˉ hkawꞈ nyi htaˇ hk'a gaˬ ceˇ mehˍ le ngaˬ hui Htaiˇ mvuhˇ miˬ awˬ na teˇ taw hpawˇ mvuhˇ yeˬ cawˬ maˇ ve le. 100 ve awˬ hk'aw lo 60% taˍ leh 70% hk'a gaˬ Htaiˇ mvuhˇ miˬ awˬ na teˇ taw hpawˇ lo behˬ hoˆ taˍ ve law le. Hk'e k'o chi teˇ ceuˬ kaꞈ le ngaˬ hui k'ai k'ai laˬ laˬ ve mawˬ htawꞈ kaˇ yehˇ ve awˬ hk'aw lo htawˇ kaꞈ teˇ g'aˇ le le kaꞈ สติ taˍ leh le mvuhˇ yeˬ hpa maˇ k'oˆ cawˬ teˇ hpaˍ hk'a dehꞈ ka toˆ le. Mvuhˇ yeˬ teꞈ nehˆ k'o le awˬ to chehˇ haˍ la ve le tcuhˍ yehˇ naˍ ve le uˉ k'oˍ naˍ haw naˍ chiˆ naˍ ve le. Chi teˇ ceuˬ chaw hkiˉ jaˇ mehˍ le. Covid a naˍ hpehꞈ chehˇ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo teˇ pawˆ tcuhˍ yehˇ k'awꞈ naˍ laˇ k'o hehˆ chehˇ teˇ kaꞈ, nawˬ paˇ awˬ hk'e chehˇ ve chaw kaꞈ nawˬ tiˉ nyi k'ai peuˬ ve le chaw chi ma chehˇ kaꞈ. Hk'e k'o awˬ hk'e ngaˬ hui naˆ tsuhˇ yehˬ k'awꞈ k'ai kaꞈ le, naˆ tsuhˇ yehˬ k'awꞈ k'ai kaꞈ pa haˉ k'awꞈ cawˬ la ve naˉ, a naˍ peh jaˇ le chi teˇ hkui teˇ kaˬ le le cawˬ ve mehˍ le. Hk'e k'o le ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le kaꞈ daꞈ jaˇ ve lehˬ neˉ hui awˬ to maˇ chehˇ haˍ leh chehˇ sha puiˉ tuˬ ve chi teˇ hpaˍ htaꞈ le ngaˬ hui loˍ jaˇ ve yoˬ le. Hk'e k'o le chi teˇ hkui ngaˬ hui k'awꞈ caˉ leh le yaꞈ nyi ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo hpehꞈ k'ai chehˇ ve a naˍ Covid htaꞈ le k'awꞈ loꞈ e yoˬ le. Saˍ caˬ hkaˇ bon nawˬ coˇ hk'a dehꞈ nyi leh teꞈ le a naˍ Covid 19 hpawˇ caˉ daꞈ ve liꞈ sa taˇ htaꞈ le ngaˬ hui teˇ geh k'awꞈ nyi k'ai yoˬ le. Le awˬ bon jaˇ. Yaꞈ nyi ngaˬ hui Htaiˇ miˬ awˬ hk'aw lo le Covid naˍ beuˬ 19 naˉ, Covid 19 naˍ beuˬ lonˉ le. Yaꞈ nyi ngaˬ hui Htaiˇ miˬ awˬ hk'aw lo tehˆ g'a taˍ ve chi awˬ hk'e, chi hk'e ma cawˬ law mehˍ le. Yaꞈ nyi awˬ hk'e awˬ shiˉ le, 18,900 leh awˬ hk'e teˇ g'aˇ cawˬ law le. A laˬ hk'e kaꞈ 19,000 g'aˇ gaˬ te law mehˍ le. 18,900 leh teˇ 20,000 g'aˇ gaˬ tuˬ ve kaꞈ, awˬ paˇ awˬ niˇ oˬ niˇ jaˇ oˬ ve yoˬ le. Yaꞈ nyi a naˍ Covid pehˉ daꞈ maˇ jaˇ ve teˇ nyi hpehꞈ ve yoˬ le. Taˍ hpehꞈ La ve teˇ nyi taˍ leh le yaꞈ nyi hk'a gaˬ le yaꞈ nyi hk'e ma ma maˇ taˆ jawˬ heꞈ le yaꞈ nyi chaw taˆ maˇ jaˇ ve teˇ nyi hpehꞈ ve yoˬ le. A naˍ hk'oˆ ve le le teˇ meunˍ hiˉ hiˉ k'aw ha leh teˇ g'aˇ gaˬ ve law le. Hk'e k'o hk'aˬ kaꞈ hk'aˬ kaꞈ tehˆ g'a ve le naˍ le teˇ meunˍ hiˉ hiˉ ve a, hiˉ hiˉ k'aw ha leh teˇ g'aˇ ve chi awˬ hk'e awˬ viˉ teˇ hpaˍ-oˬ, awˬ baˬ mvuhˇ miˬ k'awꞈ la ve kaꞈ suhˍ g'aˇ cawˬ law mehˍ le. Hk'e te leh awˬ hk'e 743 g'aˇ chi awˬ hk'e htawnˍ hk'aw lo tehˆ g'a ve yoˬ ceˇ le. Awˬ leuˉ shaˉ law k'o lehˬ, Htaiˇ miˬ awˬ tehˆ g'a ve hk'a peu-eˬ yoˬ mehˍ le. Le ngaˬ hui mvuhˇ miˬ awˬ hk'aw lo chehˇ taˍ ve hk'a peu-eˬ ve yoˬ le. Chi teˇ hkui ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo tehˆ chehˇ ve le. Oˇ ve laiˉ kaꞈ laiˉ te law k'o hk'e a hk'e le tehˆ piˇ ve kaꞈ laiˉ kaꞈ cawˬ ve Htaiˇ miˬ awˬ hk'aw lo le. Tehˆ laˇ chehˇ ve le awˬ tehˬ tehˬ k'o teˇ hkui ngaˬ hui Htaiˇ miˬ ve jawˇmawˇ hku hawˉ hkanˇ ve a naˍ hk'oˆ ve tehˆ tuˬ ve le รถพระราชทาน k'oˆ ve le teˇ hpaˍ a laˬ hk'e teˇ จังหวัด le le awˬ hk'aw lo kaꞈ piˇ a ve k'oˆ ma le teˇ จังหวัด 23 hkui le hk'e te teh leh a naˍ hk'oˆ ve tehˆ piˇ chehˇ ve le. Yaꞈ hk'aˇ chi teˇ hkui a naˍ hk'oˆ ve haˆ haˆ k'awꞈ tehˆ g'a vaiˇ tuˬ awˬ pon naˉ le, tehˆ tuˬ ve awˬ hk'eun ehˉ chiˇ chiˇ nehˬ le hawˇ taˍ ve teˇ hpaˍ kaꞈ k'awꞈ cawˬ le nehˉ hui leh awˬ maˇ shawˉ meuˇ lehˬ suhˉ yawˬ maˇ law gaˇ ve law k'o le oˇ ve k'o a shu yawˇ hk'aˇ yawˇ tehˆ nyi kaꞈ g'a ve le 15 นาที taˍ leh teˇ hkawehˇ naˍ riˍ le 30 นาที ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo a naˍ hk'oˆ ve cawˬ maˇ cawˬ ve tehˆ g'a ve. Oˇ ve teˇ caꞈ chi awˬ hk'e yawˇ ngaˬ hui ร่างกาย awˬ hk'aw lo le ngaˬ hui awˬ to hk'aw lo naˉ, ngaˬ hui awˬ to hk'aw lo awˬ pfuhˇ ma cawˬ maˇ cawˬ ve htaꞈ le yawˇ antibody k'oˆ ve oˇ ve tehˆ nyi ve le. Antigen k'oˆ ve le, antigen, anti test naˉ le, oˇ ve awˬ hk'e nawˬ hui hk'aˇ nawˬ kaꞈ tehˆ g'a ve ceˇ mehˍ le. Hk'e k'o oˇ ve chi awˬ hk'e naˆ tsuhˇ hawˇ shaiˍ aꞈ kaꞈ hawˇ ve yoˬ le. Nawˬ hui naˆ tsuhˇ yehˬ k'ai leh awˬ hk'e law mo jaˇ, ca law maˇ g'aˇ taˍ dawˇ law k'o nawˬ hui hk'aˇ nawˬ vuiˬ leh tehˆ nyi kaꞈ hpehꞈ ve k'oˆ gaˇ ve mehˍ le. Hk'e k'o awˬ hk'e chi teˇ hkui ngaˬ hui Htaiˇ miˬ awˬ ve le awˬ lawn teˇ hpaˍ htaꞈ k'oˆ daꞈ leh awˬ hk'e hk'a peu-eˬ ve le ngaˬ hui Htaiˇ miˬ awˬ hk'aw lo yaꞈ nyi le taˍ tawˆ la htaˇ gaˬ leh yaꞈ nyi hk'a gaˬ ve chaw naˬ hk'a peu-eˬ tehˆ g'a taˍ ve caˇ laˇ chi awˬ hk'e 652,185 g'aˇ gaˬ law le. 605 le, suhˍ shehˉ ve awˬ hk'aw lo loꞈ-e chehˇ law mehˍ le. Suhˉ awˬ kaꞈ le teˇ meunˍ hpaˆ hk'e k'awꞈ te a laˇ k'o lehˬ le, vaiˇ chaweh ve awˬ hk'aw lo suhˍ shehˉ ve kaꞈ le gaˬ e la paˇ neˇ yoˬ mehˍ le. Hk'e te leh awˬ hk'e ngaˬ hui 652,185 g'aˇ ve awˬ hk'aw lo le chaw gu na-e ve le, gu na-e ve chi awˬ hk'e yaꞈ nyi chaw suh ve kaꞈ maˇ k'oˆ sheˍ law laˇ. Eˬ le chaw suh ve k'awꞈ nyi nyi sheˍ ceˇ mehˍ le. Hk'e chaw suh ve chi hk'e 147 g'aˇ cawˬ law mehˍ le. 147 g'aˇ yoˬ le. Yaꞈ nyi a naˍ hk'oˆ ve hpehꞈ leh suh ve caˇ laˇ chaw yaꞈ nyi awˬ hk'aw lo ve ceh tiˉ ve caˇ laˇ mehˍ le. Hk'e k'o chaw suh ve hk'a peu-eˬ ve caˇ laˇ pawˆ daꞈ taˍ ve, hk'a peu-eˬ ve caˇ laˇ k'awꞈ nyi teˇ htaˇ 5315 g'aˇ gaˬ law le. 5315 g'aˇ yoˬ le. Hk'e k'o a sheh ngaˬ k'oˆ k'ai peuˬ ve hkawꞈ shehˉ ngaˇ ve awˬ hk'aw lo le chaw naˆ tsuhˇ gu na-e leh awˬ hk'e aˉ hk'aw lo k'oꞈ-e peuˬ ve chi awˬ hk'e 437,831 g'aˇ yoˬ mehˍ le. Hk'e k'o hk'e gu na-e ve kaꞈ hk'a caweh maˇ ve law le. Hk'e k'o naˆ tsuhˇ yehˬ lo k'aˉ sheˍ ve kaꞈ nyiˇ shehˉ le k'aw hiˉ leh hk'e 39 g'aˇ law mehˍ le. Nyiˇ shehˉ g'a hpaˆ le, nyiˇ shehˉ g'a hpaˆ le. Naˆ tsuhˇ yehˬ lo chehˇ a leh g'a haꞈ shaˉ chehˇ ve le. Hk'e k'o chi kaꞈ yaꞈ nyi ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo a naˍ hk'oˆ ve teˇ chi k'awˇ pehˉ daꞈ k'ai ve tehˆ g'a taˍ ve caˇ laˇ awˬ suhˉ hpehꞈ ve yoˬ le. Hk'e k'o hk'a peu-eˬ ve kaꞈ g'a na peuˬ le. Yaꞈ nyi le ngaˬ hui Htaiˇ miˬ awˬ hk'aw lo chi awˬ hk'e วัคซีน juˇ k'ai ve 18 laˬ g'oꞈ hpaˆ gaˬ law le. Hk'e k'o ha lehˬ tuˬ cawˬ ve chi awˬ hk'e yaꞈ anˇ htaˇ naˉ, anˇ htaˇ วัคซีน teˇ g'oꞈ juˆ ve g'a juˆ ve naˉ, teˇ g'oꞈ g'a juˆ ve 252,390 g'aˇ law mehˍ le. Juˆ paˍ hk'a caweh maˇ la law mehˍ le. Hk'e k'o nyiˇ g'oꞈ juˆ ve 79,909 g'aˇ le. Anˇ htaˇ teˇ nyi awˬ hk'aw lo naˉ, yaꞈ nyi ve k'o maˇ tawˆ sheˍ, yaꞈ nyi ve k'o shawˉ tawˆ ve le. Hk'e k'o chi kaꞈ ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo hk'a peu-eˬ ve yoˬ le. K'awꞈ caˉ leh Ceˇ maiˍ awˬ hk'aw lo k'awꞈ k'awꞈ la leh nyi shaˍ le. Yaꞈ nyi ngaˬ hui Ceˇ maiˍ awˬ a naˍ hk'oˆ ve tehˆ g'a ve hk'aˬ nyiˇ g'aˇ cawˬ le naˉ le, teˇ geh k'awꞈ na k'ai sheˍ mehˍ. Ceˇ maiˍ ve kaꞈ yaꞈ nyi teˇ pawˆ k'awꞈ nyi nyi ve teˇ htaˇ le, caˇ laˇ yaꞈ nyi awˬ hk'a caweh maˇ law mehˍ le. 66 g'aˇ yoˬ le. 66 g'aˇ cawˬ law Ceˇ maiˍ ve le. Hk'e k'o 66 g'aˇ ve chi awˬ hk'e peuˬ laˬ ve teˇ nyi law k'o awˬ hk'e maˇ ve chi awˬ kaˍ awˬ nu จังหวัด chehˇ leh k'awꞈ la ve Ceˇ maiˍ ve le. Yaꞈ hk'aˇ yaꞈ nyi awˬ viˉ teˇ hpaˍ, yaꞈ nyi chi hk'e Ceˇ maiˍ awˬ hk'aw lo ceh tiˉ tehˆ g'a ve kaꞈ 40 g'aˇ law. 40 g'aˇ hk'e te leh awˬ hk'e awˬ kaˍ nu k'awꞈ la ve le, awˬ kaˍ nu ต่างจังหวัด k'awꞈ la 26 g'aˇ ceh tiˉ mehˍ le. K'oˆ gaˇ ve awˬ ngaˬ hui Ciˇ mehˍ awˬ hk'aw lo kaꞈ tehˆ g'a maˇ jaˇ awˬ lawn tehꞈ k'oˆ gaˇ ve mehˍ le. Hk'e k'o awˬ hk'e chaw suh ve caˇ laˇ teˇ hpaˍ htaꞈ k'awꞈ nyi nyi ve teˇ htaˇ le, yaꞈ nyi chaw suh ve maˇ cawˬ law le. Hk'e te yaꞈ hk'aˇ naˬ jaˇ ve nyiˇ g'aˇ awˬ hk'aw chehˇ a sheˍ law le. Naˬ jaˇ ve k'oˆ chehˇ mehˍ le. โควิด hpehꞈ leh naˬ jaˇ ve. Hk'e k'o awˬ hk'e ngaˬ hui Htaiˇ miˬ Ciˇ mehˍ awˬ hk'aw lo chi awˬ hk'e caˇ laˇ hk'a peu-eˬ ve 5700 g'aˇ gaˬ law mehˍ le. A laˬ hk'e 6000 g'aˇ hk'aw loꞈ e chehˇ awˬ lawn mehˍ le. 5708 g'aˇ. Hk'e k'o awˬ hk'e 5708 g'aˇ ve awˬ hk'aw lo gu na-e awˬ ve 4800 leh awˬ hk'e 45 g'aˇ law le. 4800 leh awˬ hk'e 45 g'aˇ yoˬ ceˇ mehˍ le. Hk'e te leh awˬ hk'e naˆ tsuhˇ yehˬ lo chehˇ a ve kaꞈ 804 g'aˇ yoˬ mehˍ le. Chi ve kaꞈ le yaꞈ nyi ngaˬ hui Ciˇ mehˍ awˬ hk'aw lo ve le a naˬ โควิด teˇ chi k'awˇ hpawˇ caˉ daꞈ ve liꞈ sa taˇ hpehꞈ ve yoˬ le. K'awꞈ caˉ le Ciˇ haiˇ hpawˇ k'awꞈ nyi sheˍ le, Ciˇ haiˇ hpawˇ. Ciˇ haiˇ ve teˇ pawˆ k'awꞈ nyi nyi sheˍ mehˍ le. Ciˇ haiˇ ve kaꞈ yaꞈ nyi 32 g'aˇ cawˬ e law mehˍ le. 32 g'aˇ. 32 g'aˇ ve chi awˬ hk'e Ciˇ haiˇ awˬ hk'aw lo tehˆ g'a ve chi ngaˇ g'aˇ cawˬ law. Hk'e te leh awˬ hk'e ต่างจังหวัด k'awꞈ la ve 27 g'aˇ le. Ciˇ haiˇ ve 32 g'aˇ k'awꞈ pawˆ k'o 1700 leh awˬ hk'e 88 g'aˇ gaˬ law mehˍ. Ciˇ haiˇ ve kaꞈ 2000 awˬ hk'aw lo maˇ vuiˬ law le. Hk'e chaw suh maˇ cawˬ law mehˍ le. Hk'e k'o ngaˇ g'aˇ ve hk'awꞈ kaꞈ teˇ hk'aˇ tehˆ g'a taˍ ve le k'oˆ law k'o awˬ hk'e อำเภอแม่สาย awˬ k'awꞈ k'ai law mehˍ teˇ pawˆ le. อำเภอแม่สาย teˇ kaꞈ tiˉ ngaˇ g'aˇ tehˆ g'a ve ceˇ mehˍ le. Yaꞈ nyi ve awˬ hk'aw lo le. Hk'e te leh 27 g'aˇ chi awˬ hk'e awˬ kaˍ nu ต่างจังหวัด lo k'awꞈ la ve chaw teˇ hpaˍ yoˬ ceˇ mehˍ le. Chi kaꞈ Ciˇ haiˇ ponˬ laˇ. Ponˬ le. Hk'e k'o ngaˬ hui Htaiˇ mvuhˇmiˬ awˬ na teˇ taw hpawˇ hiˉ จังหวัด awˬ hk'aw lo ve aꞈ k'awꞈ nyi shaˍ le. Hk'e k'o พะเยา hpawˇ awˉ lawˉ taˍ le. จังหวัดพะเยา hpawˇ kaꞈ le yaꞈ nyi a naˬ โควิด awˬ suhˉ k'awꞈ tehˆ g'a ve 43 g'aˇ ceˇ mehˍ le. Hk'e te leh จังหวัดน่าน hpawˇ kaꞈ le 66 g'aˇ ceˇ le. Peuˬ aˉ leh le จังหวัดแพร่ hpawˇ 28 g'aˇ ceˇ. ลำปาง hpawˇ le 50 g'aˇ ceˇ mehˍ le. Hk'e te leh ลำพูน hpawˇ 21 g'aˇ ceˇ le. แม่ฮ่องสอน hpawˇ yaꞈ nyi k'awꞈ maˇ law mehˍ le. 13 g'aˇ tehˆ g'a ve ceˇ mehˍ le. แม่ฮ่องสอน hpawˇ le 13 g'aˇ ceˇ. Hk'e k'o Ciˇ maˬ yaꞈ sheh k'oˆ k'ai awˬ le 66 g'aˇ le. Ciˇ haiˇ awˬ 32 g'aˇ naˉ le. Chi lehˬ yaꞈ nyi ngaˬ hui Htaiˇ mvuhˇmiˬ awˬ na teˇ taw hpawˇ hiˉ จังหวัด awˬ hk'aw lo ve le a naˬ โควิด teˇ chi k'awˇ tehˆ g'a taˍ ve caˇ laˇ teˇ hpaˍ yoˬ le. พะเยา hpawˇ 43 g'aˇ, จังหวัดน่าน le Ciˇ maˬ chi hk'a shuˍ law le 66 g'aˇ le. Peuˬ aˉ k'o แพร่ 28 g'aˇ, ลำปาง 50 g'aˇ le. Peuˬ aˉ leh ลำพูน 21 g'aˇ, แม่ฮ่องสอน 13 g'aˇ le. แม่ฮ่องสอน hpawˇ kaꞈ teˇ pawˆ k'awꞈ maˇ taˆ la awˬ lawn mehˍ le. Chi kaꞈ yaꞈ nyi ngaˬ hui Htaiˇ mvuhˇmiˬ awˬ na teˇ taw hpawˇ hiˉ จังหวัด awˬ hk'aw lo le a naˬ โควิด teˇ chi k'awˇ hpehꞈ k'ai chehˇ ve liꞈ sa taˇ hpehꞈ ve yoˬ. Hk'e k'o le ngaˬ hui Ciˇ maˬ awˬ hk'aw lo a ciˉ k'awꞈ la shaˍ le. Ciˇ maˬ awˬ hk'aw lo aˉ meh haˉ ve awˬ yanˇ kaꞈ le a naˬ โควิด awˬ pfuhˇ ma htaꞈ chiˇ baˬ ve ceˇ le, taˇ hkuiˇ taˇ hkuiˇ le kanˉ te paˍ le, ประตูท่าแพ teˇ taw hpawˇ chiˇ baˬ ve ceˇ le, naˆ chiˇ bawˆ leh chiˇ baˬ ve naˉ le. Awˬ pfuhˇ ma yaꞈ k'aw ceˬ yaꞈ k'aw jaˇ awˬ suhˍ ca nehˉ a k'o le, suh piˇ dawˇ leh naˉ le. Ciˇ maˬ awˬ hk'aw lo kaꞈ le, aˉ meh haˉ ve awˬ yanˇ daꞈ kehˬ tuˬ te ve ceˇ. Hk'e te leh le ngaˬ hui จังหวัด Ciˇ maˬ awˬ hk'aw lo le chi teˇ hkui ve awˬ yanˇ lehˬ le liꞈ sa taˇ hpawˇ nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, ngaˬ hui Ciˇ maˬ awˬ hk'aw lo kaꞈ awˬ ti nyiˉ ve awˬ hk'aw lo chehˇ a ve mehˍ le. Yaꞈ hk'aˇ nyiˉ jaˇ ve teˇ hk'ehꞈ awˬ hk'aw lo maˇ loꞈ e heꞈ naˉ le ngaˬ hui Ciˇ maˬ awˬ le nyiˉ jaˇ ve chaw 29 จังหวัด le. Yaꞈ nyi teˇ chi, yaꞈ nyi ha pa suhˉ shehˆ nyi taˍ leh le, 14 nyi ceˇ mehˍ le, lockdown te ve naˉ le curfew hoˆ ve naˉ le. Yaꞈ hk'aˇ taˇ vaˇ ve awˬ yanˇ law k'o k'ai k'ai laˬ laˬ hpehꞈ awˬ ceˇ. Yaꞈ hk'aˇ taˇ hkuiˇ ve awˬ yanˇ le mvuhˇ hpeuꞈ le, 9 naˍ riˍ taˍ leh mvuhˇ htiˇ la paˉ 4 naˍ riˍ ve awˬ yanˇ chaw le yehˬ baˬ hpawˇ maˇ g'a te toˇ ve, aˉ hk'aw g'a chehˇ ve le lockdown taˍ ve จังหวัด hk'a peu-eˬ 29 จังหวัด cawˬ ve yoˬ. Hk'e te leh awˬ ti nyiˉ ve chaw le 37 จังหวัด cawˬ ve mehˍ le. Hk'e k'o, awˬ ti nyiˉ ve chi kaꞈ ngaˬ hui Ciˇ maˬ kaꞈ le teˇ จังหวัด hpehꞈ ve yoˬ le awˬ ti nyiˉ ve le. Hk'e k'o ngaˬ hui Ciˇ maˬ awˬ hk'aw lo awˬ ti nyiˉ hpehꞈ ve htaꞈ pa taw le Ciˇ maˬ awˬ hk'aw lo kaꞈ chi teˇ hkui le chaw awˬ moˍ hpoˆ leh 20 g'aˇ awˬ leuˉ teˇ geh maˇ g'a hpoˆ ceˇ mehˍ le. Teˇ ceuˬ ceuˬ, teˇ ceuˬ ceuˬ cawˬ ve law k'o le ngaˬ hui maˇ te maˇ hpehꞈ ve naˉ le, chaw awˬ moˍ g'a hpoˆ cawˇ ve pawehˇ teˇ yaꞈ yaꞈ cawˬ ve law k'o, 20 g'aˇ awˬ leuˉ teˇ geh maˇ g'a hpoˆ ceˇ. Yaꞈ hk'aˇ lockdown taˍ ve law k'o, ngaˇ g'aˇ awˬ leuˉ le teˇ geh maˇ g'a hpoˆ ceˇ le. Hk'e k'o ngaˬ hui ceˇ maˬ kaꞈ awˬ ti nyiˉ ehˍ ve le, ceˇ haiˇ kaꞈ nyiˉ ehˍ ve yoˬ le. Nyiˉ ehˍ ve awˬ hk'aw lo chehˇ a ve naˉ le. Hk'e k'o ngaˬ hui ceˇ maˬ kaꞈ ceˇ haiˇ kaꞈ le nyiˉ ehˍ ve chehˇ a ve htaꞈ pa taw, ngaˬ hui liꞈ hiˉ cawˇ yehˬ kaꞈ maˇ g'a hpaw le, yaˇ ehˉ kaꞈ hk'a peu-eˬ online g'a hiˇ ve le. Teˇ ceuˬ ceuˬ kanˉ te ve le. Tawˇ pa law k'o hkehˉ caˇ ve pawehˇ na ma, pawehˇ teˇ g'uiˬ hkehˉ caˇ ve cawˬ law k'o kaꞈ 50 g'aˇ, 20 g'aˇ, 20 g'aˇ le, 20 g'aˇ le. A suhˉ htaˇ awˬ hk'e 50 g'aˇ, teˇ hkui awˬ hk'e 20 g'aˇ ceˇ mehˍ le. Chaw suh chaw naˬ ve teˇ g'uiˬ te kaꞈ le, oˇ hk'e te kaꞈ 20 g'aˇ awˬ leuˉ taˇ te k'oˆ ve law le. Taˇ hpoˆ k'oˆ ve naˉ, awˬ moˍ taˇ hpoˆ k'oˆ chehˇ ve le, chi teˇ hkui ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo. Hk'e te leh k'awꞈ nyi ve teˇ yanˇ htaˇ le, ngaˬ hui ceˇ maˬ le chaw สันป่าคอย teˇ taw hpawˇ le, hpaꞈ yehˬ สันป่าคอย ceˇ. Peuˬ la taˉ teˇ nyi ve awˬ yanˇ le, chaw suh kuiˬ hpaꞈ yehˬ chi awˬ hk'aw lo le chaw suh leh naˉ le, chaw laˬ ve a naˬ โควิด pehˉ daꞈ k'ai ve le, hkawꞈ g'aˇ tehˆ g'a ve ceˇ. Teˇ pawˆ yaꞈ nyi kaꞈ hkawꞈ g'aˇ k'awꞈ tehˆ g'a ve ceˇ mehˍ le. Hk'e k'o chaw suh kuiˬ le hpaꞈ yehˬ สันป่าคอย teˇ taw hpawˇ kaꞈ le a naˬ โควิด pehˉ daꞈ k'ai ve hk'a peu-eˬ 12 g'aˇ ceˇ mehˍ le chi teˇ hkui le. Yawˇ hui hpaꞈ awˬ moˍ law k'o hk'e le, yawˇ hui chaw suh a laˇ k'o aˉ hk'awꞈ teh kuiˬ maˇ cawˬ leh hk'e hpaꞈ yehˬ ca teh la ve le. Hpaꞈ yehˬ ca k'awꞈ teh la leh awˬ hk'e chaw suh kuiˬ laˬ ve naˉ, ponˬ laˬ ve teˇ nyi, ponˬ laˬ ve teˇ nyi ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo hk'e hkawꞈ g'aˇ tehˆ g'a ve ceˇ mehˍ le. Hk'e k'o yaꞈ nyi kaꞈ hkawꞈ g'aˇ k'awꞈ tehˆ g'a ve hk'e k'o, สันป่าคอย teˇ kaꞈ teˇ kaꞈ 12 g'aˇ gaˬ ve yoˬ. Hk'e k'o hk'e chaw 12 g'aˇ ve chaw hk'e k'awꞈ hk'e k'ai a ve, maˇ k'awꞈ suhˍ sheˍ mehˍ le. 12 g'aˇ ve chi yehˬ k'a hk'aw k'awꞈ loꞈ e k'o, hk'aˬ nyiˇ g'aˇ k'awꞈ tawˆ la naˍ maˇ suhˍ le chi teˇ hkui tehˆ nyi chehˇ ve le. Ngaˬ hui ceˇ maˬ awˬ hk'aw lo ha lehˬ tuˬ teˇ kaꞈ cawˬ ve law le, อำเภอแม่แจ่ม chi le a naˬ โควิด maˇ mawˬ ceˇ, teˇ kaꞈ tiˉ cawˬ ve ceˇ mehˍ le. Ngaˬ hui ceˇ maˬ awˬ hk'aw lo le โควิด maˇ pehˉ daꞈ ve le, โควิด hpehꞈ ve chaw maˇ cawˬ ve อำเภอแม่แจ่ม le, teˇ อำเภอ ceh tiˉ cawˬ ve ceˇ mehˍ le ceˇ maˬ. Hk'aw hk'oˆ lo ve le, hk'aw hk'oˆ lo hk'e k'o maˇ ve chi hk'e ngaˬ hui yaˇ chaw yaˇ teˇ hpaˍ chehˇ ve le. Hk'e k'o ngaˬ hui ceˇ maˬ hk'aˬ nyiˇ อำเภอ cawˬ ve le. 25 อำเภอ cawˬ ve le ceˇ mehˍ. Maˇ shiˍ naˍ dawˇ leh shaˍ law le. 25 อำเภอ cawˬ ve le, teˇ อำเภอ ceh tiˉ ceˇ mehˍ le. อำเภอแม่แจ่ม le a naˬ โควิด maˇ mawˬ ve le. Hk'e k'o ngaˬ hui ceˇ maˬ awˬ hk'aw lo ผู้ว่าราชการจังหวัด ceˇ maˬ kaꞈ le, tawˇ hkawˇ gaˬ la ve le. Chi teˇ hkui ve awˬ yanˇ chaw awˬ moˍ hpoˆ ve naˉ le, teˇ ceuˬ ceuˬ te chehˇ ve htaꞈ mawˬ ve law k'o, teˇ pawˆ tiˉ สายตรงผู้ว่า ceˇ, ผู้ว่า ve taˍ laˆ k'oˆ chehˇ ve law le, g'a ga faꞈ k'o naˉ meh k'o, teˇ hkui chaw awˬ moˍ lonˉ teˇ geh hpoˆ leh, teˇ ceuˬ ceuˬ te law k'o le a naˬ โควิด pehˉ daꞈ kuiˬ awˬ ti hpehꞈ la k'oˆ ve naˉ le. Zuhˬ dawˬ shaˍ caˇ maˇ heˆ leh awˬ hk'e pawehˇ teˇ ceuˬ ceuˬ te ve, oˇ hk'e ve a le. Tawˇ pa leh awˬ hk'e 20 g'aˇ taˍ leh awˬ hk'oˆ cawˬ law k'o, chi teˇ hkui nawˬ hui te chehˇ law k'o shu taˍ laˇ k'o hk'e ผู้ว่า laˬ tuˬ ve law mehˍ le. ผู้ว่า yawˇ สายตรง kaꞈ teˇ pawˆ tiˉ piˇ laˇ law le, สายตรงผู้ว่า ceˇ mehˍ le. 0649152850 k'oˆ ve le. Chi lehˬ เบอร์โทรศัพท์ ผู้ว่า ve ceˇ mehˍ le. Kaꞈ เบอร์ teˇ pawˆ tiˉ piˇ laˇ law mehˍ le. ผู้ว่าราชการจังหวัดเชียงใหม่ ve le. Hk'e k'o maˇ heˆ kaꞈ le ngaˬ hui tawˇ sha ve naˉ le teˇ k'awˇ teˇ leh le teˇ hkawꞈ hkawꞈ k'awˇ le. Nyiˇ chi awˬ naˍ riˍ hk'aˬ htaˇ kaꞈ โทรศัพท์ chi ve htaꞈ hto leh taˍ la hpehꞈ ve ceˇ mehˍ le. Awˬ lawn k'o ngaˬ hui chehˇ kuiˬ ngaˬ hui awˬ ti ngaˬ hui maˇ g'a ga nyi haꞈ shaˉ ve law k'o le, a naˬ โควิด pehˉ daꞈ maˇ laˇ k'o le ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo k'e k'e laˬ laˬ ve ca caˇ g'aꞈ caˇ kanˉ te caˇ ve kaꞈ le hpehꞈ haˍ jaˇ ve naˉ le. Chi teˇ hkui kaꞈ hpehꞈ haˍ jaˇ oˬ le, shaˍ ca hkaˉ bon. Chi teˇ hkui kaꞈ hpehꞈ haˍ jaˇ ve yoˬ. Hk'e kaꞈ laiˉ kaꞈ laiˉ te law k'o hk'e ngaˬ nyi a nyi ve chi awˬ hk'e ngaˬ hui Htaiˇ chaw chi awˬ hk'e tzuhˬ dawˬ shaˍ caˇ ve chi awˬ hk'e yawˇ hui ha lehˬ jaˇ ve k'o, chi htaꞈ pa taw leh awˬ hk'e oˇ hk'e ca hpoˆ ve laiˉ kaꞈ laiˉ kaꞈ le oˇ hk'e peh ve yoˬ mehˍ le. Chi hk'e te leh oˇ hk'e teˇ hpoˆ ve htaꞈ pa taw leh awˬ hk'e a naˬ k'awꞈ g'a ve kaꞈ laiˉ kaꞈ laiˉ te yoˬ mehˍ le. Hk'e k'o chi teˇ hkui mawˇ saˍ laꞈ g'uˬ leh awˬ cuˇ yiˍ cawˬ paˍ teˇ hpaˍ a naˬ โควิด pehˉ daꞈ ve awˬ moˍ htaꞈ nyi ve teˇ yanˇ htaˇ le, maˇ oˬ ve chaw le teˇ geh caˇ, teˇ geh hpoˆ caˇ ve teˇ geh mui a leh, oˇ hk'e te caˇ ve htaꞈ pa taw a naˬ teˇ g'aˇ leh teˇ g'aˇ pehˉ daꞈ ve maˇ ve law ceˇ. Maˇ oˬ ve yehˬ k'a hk'aw caˇ htaꞈ caˇ te leh pehˉ daꞈ k'ai ve maˇ ve law ceˇ mehˍ le. Chi teˇ hkui ve awˬ yanˇ le yehˬ k'a hk'aw peuˬ aˉ k'o kanˉ te kuiˬ awˬ ceˇ hk'e te pehˉ daꞈ k'ai chehˇ ve law ceˇ mehˍ le. Ponˬ laˬ htaˇ le ngaˬ hui Htaiˇ miˬ awˬ hawˉ teˇ taw le mawˇ laˇ tsuhˇ g'uiˬ pfuhˍ paˇ lo chaw awˬ moˍ moˍ te a leh awˬ hk'e mvuhˇ hpeuꞈ kaꞈ yawˇ hui geuˇ toˇ ve le. Awˬ moˍ moˍ te a liꞈ hkawˇ hpaw a leh awˬ hk'e iˉ kaˆ hehˉ geuˇ liꞈ hk'e te leh awˬ hk'e caˇ tuˬ teˇ hpaˍ caˇ ve oˇ ve kaꞈ yuˬ paˆ mehˍ le. Laiˉ pawˆ ve taꞈ nuꞈ teˇ hpaˍ le, zuhˬ dawˬ shaˍ caˇ ve oˇ hk'e te ve taꞈ nuꞈ yuˬ ve naˉ. Hk'e k'o ngaˬ hui jehˬ kaꞈ oˇ hk'e maˇ g'a cawˬ piˇ k'oˆ leh, chi teˇ hkui ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo ผู้ว่า yawˇ คำสั่ง le, အမိန့် chaˆ laˇ ve naˉ, အမိန့် chaˆ laˇ ve hk'e te pa taw leh awˬ hk'e, chaw oˇ hk'e yawˇ chi hk'e ceh tawˇ paˉ chehˇ ve le, teˇ nyi teˇ nyi วิทยุ hk'aw maˇ k'oˆ, TV le, oˇ ve awˬ hk'aw lo maˇ k'oˆ hk'e te paˉ chehˇ ve kaꞈ cawˬ ve mehˍ le. Chi pa taw leh chi teˇ hkui hk'e ผู้ว่า ve kaꞈ yawˇ ve โทรศัพท์ naˍ baꞈ kaꞈ teˇ pawˆ teˇ hteˇ leh g'a piˇ laˇ-oˬ law le. Hk'e k'o teˇ law law k'o สหจักร bon loꞈ meh le บริษัท บขส le loꞈ meh chi le hoˆ ve ceˇ mehˍ le, teˇ caˆ le le maˇ k'ai ceˇ le loꞈ meh chi le chi teˇ hkui le บริษัท บขส k'oˆ ve loꞈ meh chi le ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo teˇ caˆ le le maˇ k'ai ceˇ jehˇ ve ceˇ, yaꞈ nyi taˍ jehˇ ve ceˇ le. Hk'e te leh hk'aˬ htaˆ taˍ hpaw tuˬ ve awˬ nyi awˬ haˉ k'oˆ laˇ maˇ g'a heˆ ceˇ le, loꞈ meh maˇ g'uiˇ ve naˉ le. Hk'a peu-eˬ jehˇ ve ceˇ teˇ caˆ le le. Chi awˬ hk'e maˇ oˬ ve chi chaw hpaˇ nuˬ te leh mawˇ kuˉ hteˇ yehˬ kaꞈ cawˬ le, yaꞈ hk'aˇ ceˇ mehˍ cehˇ k'o บขส teˇ yoˬ. Hk'e te leh teˇ kaꞈ k'awꞈ hoˆ sheˍ ve le, mawꞈ htawˍ kaˇ g'aꞈ tuˬ ve ใบขับขี่ te ve teˇ ceuˬ le le hk'a peu-eˬ jehˇ ve ceˇ mehˍ le. Chi teˇ hkui le awˬ lawn k'o a naˍ โควิด pehˉ daꞈ ve g'a faˍ ve htaꞈ pa taw le ใบขับขี่ te ve le Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo teˇ kaˬ le le ceˇ, ceˇ maˬ ceh teˇ maˇ heˆ le. Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo le mawꞈ htawˍ kaˇ ใบขับขี่ hpawˇ caˉ daꞈ ve hk'a peu-eˬ jehˇ ve ceˇ le, teˇ hkui maˇ te piˇ ceˇ. Chaw laˬ maˇ k'o le, chaw hpoˆ a laˇ k'o a naˍ pehˉ daꞈ la ve aꞈ faˍ ve htaꞈ pa taw สำนักงานขนส่ง le teˇ kaˬ le le Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo teˇ kaˬ le le ใบขับขี่ te ve hk'a peu-eˬ kaꞈ jehˇ ve ceˇ mehˍ le. A shaꞈ peu-eˬ kaꞈ yaꞈ piˇ le, teˇ hkui awˬ taˍ nyu maˇ meuˇ mehˍ le, yehˇ hpehꞈ-aw ceˇ le ใบขับขี่ peuˬ kaꞈ le yaꞈ piˇ heˆ ceˇ. สหจักร bon aꞈ teˇ law k'awꞈ ha lehˬ tuˬ cawˬ ve le. Ngaˬ hui นายก kaꞈ le mvuhˇmiˬ yaˇ htaꞈ ga ve naˉ le, yawˇ kaꞈ iˉ shiˍ maˍ shiˍ teˇ hpaˍ le ngaˬ hui mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo le teˇ tan hk'e vuiˬ leh le kanˉ te paˍ เจ้าหน้าที่ teˇ hpaˍ htaꞈ caˍ piˇ ve ceˇ le. Teˇ tan k'oˆ ve chi awˬ hk'e 1000 kiˇ lo ve k'o chehˇ mehˍ le. 1000 kiˇ lo vuiˬ leh awˬ hk'e oˇ g'uˇ suhˍ hpawˇ kanˉ te chehˇ ve naˉ, g'uˇ suhˍ hpawˇ mawˇ ma k'o le suhˉ yoˬ awˬ hk'aw lo kanˉ te ve taˍ nyuꞈ yaꞈ k'aw shaw ve le a naˍ tehˆ ve kanˉ te paˍ teˇ hpaˍ htaꞈ caˍ piˇ ve ceˇ mehˍ le. นายกรัฐมนตรี le ประยุทธ์ จันทร์โอชา yawˇ kaꞈ awˬ mvuhˇ buiˇ suhˍ, a pi awˬ mvuhˇ buiˇ suhˍ, 1000 kiˇ lo vuiˬ leh awˬ hk'e le, chi ve awˬ hk'e teˇ maˇ iˉ shiˍ laiˉ yaꞈ ve le, laiˉ yaˇ suhˍ kaꞈ yoˬ mehˍ le. Hk'e k'o chi ve awˬ hk'e k'oˆ gaˇ ve awˬ hk'e g'uˇ suhˍ hpawˇ kanˉ te chehˇ ve chaw aꞈ yawˇ kaꞈ awˬ g'aˇ piˇ ve naˉ. Hk'e k'o hk'e nyiˇ hk'aˇ teˇ hk'aˇ law k'o hk'e muiˬ caˇ vaˇ caˇ paˍ gaˬ ve le. Chi teˇ hkui hk'e ngaˬ hui ha k'aˉ tuˬ luˬ jaˇ ve ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ awˬ hk'aw kaꞈ yoˬ mehˍ le. Laˇ huˍ yaˇ suhˍ te ve maˇ k'oˆ, avocado te ve maˇ k'oˆ, maˇ moˍ shiˍ teˇ hpaˍ maˇ k'oˆ le, chi teˇ hkui hawˉ tawˆ e kuiˬ haˍ jaˇ maˇ te le k'oˆ k'o hk'e online k'awꞈ hawˉ kaꞈ chi teˇ hkui online kaꞈ teˇ pawˆ maˇ k'awꞈ g'awˬ laˇ le, chi teˇ hkui shu maˇ k'awꞈ shuˍ laˇ. Maˇ g'awˬ k'awꞈ k'oˆ ve le. Yaꞈ hk'aˇ hk'e kaꞈ hk'aˬ maw tuˉ maˇ heˆ taˍ le, daꞈ la tuˬ yoˬ le. Maw shuˍ daꞈ ve tuˉ k'o le, yaꞈ hk'aˇ kaꞈ ngaˬ hui a ma te caˇ kaꞈ maˇ shaˍ-oˬ k'o naˉ le, chi beuꞈ nyi haˉ ve awˬ yanˇ le hpehꞈ haˍ ve yoˬ le. Chi teˇ hkui ve awˬ yanˇ lehˬ daꞈ jaˇ ve chi awˬ hk'e ngaˬ hui caˇ tuˬ ve awˬ ceuˬ htaꞈ te le chi teˇ hkui. Hk'aˬ hk'e te leh ngaˬ nyi a ve, ngaˬ nyi a ceh tiˉ maˇ heˆ, shu cuˇ yiˍ cawˬ paˍ teˇ hpaˍ kaꞈ chaꞈ nyi tehˆ nyi a ve chi awˬ hk'e, COVID a naˬ chi awˬ hk'e i awˬ ve kaꞈ nyiˇ hk'awꞈ shehˆ hk'awꞈ te leh ngaˇ hk'awꞈ hk'a gaˬ k'awꞈ cawˬ k'ai heꞈ ve ceˇ mehˍ le. K'oˆ gaˇ ve awˬ hk'e k'o ngaˬ hui aˬ htoꞈ ma te kaꞈ teˇ ceuˬ teˇ chi ma taˇ te k'oˆ chehˇ ve law. Hk'e k'o maˇ awˬ ve ngaˬ hui caˇ hpehꞈ ve leh awˬ hk'e ngaˬ hui hk'aˆ chawˇ lawˬ paˆ teˇ hpaˍ htaꞈ haw g'a ve awˬ hk'aw ceh naˉ maˇ heˆ leh awˬ hk'e pehꞈ caˇ daꞈ g'a ve, oˇ hk'e ve le. Oˇ hk'e ve teˇ g'uiˬ te cawˇ ve law le, chi teˇ hkui ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo leuˉ leh kaꞈ COVID chi k'awꞈ chehˇ mvuh sheˍ k'oˆ laˇ law k'o lehˬ le, ngaˬ hui kaꞈ hk'a dehꞈ dawˇ nyi loˬ le. Ngaˬ hui teˇ ceuˬ ceuˬ leh awˬ hk'e ลงทุน jaˇ law k'o lehˬ, chi teˇ hkui awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo pa haˉ k'awꞈ cawˬ ve chi hk'e haw kuiˬ saiˍ maˇ cawˬ le. A ma te le k'oˆ k'o hk'e, ngaˬ hui g'awˇ hpaꞈ mvuhˇ naw ti maˇ jaˇ law k'o kaꞈ, chi teˇ hkui โรงแรม teˇ g'uiˬ laˇ a haˉ teˇ kaꞈ maˇ g'a hpaw, hpaw kaꞈ ciˉ ciˉ ca hpaw ve le. Hk'e k'o peuˬ laˬ htaˇ law k'o ngaˬ hui mawˇ hawˇ la ve chi awˬ hk'e โรงแรม hk'aw vuiˬ keu ve saiˍ le, awˬ chiˇ awˬ te hawˇ ve saiˍ awˬ hk'aw lo vuiˬ loꞈ e ve, chi teˇ hkui awˬ saiˍ kaꞈ hoˆ peuˬ e ve le. Hk'e โรงแรม kaꞈ maˇ awˬ ve hoˆ peuˬ ve pa taw leh awˬ hk'e ngaˬ hui mawˇ te ve teˇ g'uiˬ chi awˬ hk'e awˬ leh meuˇ gaˬ laˇ k'o, a hk'e le g'a baiˬ ve awˬ hk'aˇ mawˬ ve yoˬ le. Chi pa taw leh awˬ hk'e kuiˬ lawꞈ cawˇ leh te le a ma te kaꞈ le. Hk'e k'o le chi teˇ law kaꞈ, Ngaˬ hui mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo kaꞈ le chi teˇ hkui awˬ meh hk'a cawˇ ve bvuhˬ ve le, ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ ve liꞈ sa taˇ chi teˇ law le, a naˍ โควิด htaꞈ haꞈ shaˉ tuˬ ve naˆ tsuhˇ ฟ้าทะลายโจร k'oˆ ve le, tcuhˉ k'ehꞈ suhˍ te aꞈ ve chi teˇ hpaˍ le, chi teˇ hkui ve awˬ yanˇ laiˉ g'aˇ kaꞈ g'aˇ hteꞈ vuiˬ hpoˆ chehˇ ve le. Hk'e k'o hawˉ sha jaˇ le, ca sha jaˇ, ca sha maˇ sha la law mehˍ le teˇ hkui law k'o le. Maˇ ca sha mehˍ le, ngaˬ hpfuhˇ a nyi teˇ hkui ca maˇ g'a sheˍ mehˍ le. Hk'e k'o chi teˇ hkui ve awˬ yanˇ le awˬ hpfuhˇ kaꞈ daꞈ leh hawˉ sha jaˇ ve awˬ yanˇ hpehꞈ ve htaꞈ pa taw naˉ le, ฟ้าทะลายโจร naˆ tsuhˇ le tcuhˉ k'ehꞈ suhˍ te aꞈ ve le. Awˬ pawˆ le awˬ pawˆ cawˬ ve law ceˇ k'oˆ ma, naˆ tsuhˇ maˇ biˇ aꞈ ve naˉ le, ฟ้าทะลายโจร teˇ maˇ keu aꞈ ve le awˬ hk'aw awˬ kaˍ awˬ nu paw aꞈ ve naˉ le. Hk'e te leh awˬ yaꞈ nyi ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo le, ngaˬ hui mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo kanˉ te paˍ le chaꞈ nyi tehˆ nyi paˍ le ฟ้าทะลายโจร hawˇ ve chaw geh awˬ vuiˬ ca hiˍ vuiˬ ve k'oˆ laˇ hk'e k'oˆ le, ca lawˇ suhˉ k'oˆ ve chi hk'e, ca lawˇ vuiˬ laˇ, ca hiˍ vuiˬ ve naˉ, ca lawˇ nyi ve ca lawˇ vuiˬ laˇ ve k'oˆ laˇ e le, oˇ hk'e te naˉ le. Vuiˬ ve k'oˆ hpehꞈ ve yoˬ le. Laˇ k'o hk'e k'oˆ gaˇ ve a, ca vuiˬ a nyi ve ceˇ le. Awˬ tehˬ awˬ na heˆ maˇ heˆ ve leh naˍ k'oˆ leh awˬ hk'e vuiˬ a nyi leh, ca vuiˬ a nyi ve naˉ hk'e te leh, vuiˬ a nyi leh awˬ hk'e hpaw a nyi ve awˬ hk'aw le, pehˇ a nyi ve ceˇ le. Hk'e te leh awˬ maˇ heˆ heˆ ve teˇ hpaˍ vuiˬ g'a ve ceˇ le. Hk'e k'o laiˉ kaꞈ vuiˬ g'a ve ceˇ mehˍ le. ฟ้าทะลายโจร naˆ tsuhˇ bawˆ hk'e te leh hawˇ a ve daꞈ jaˇ le awˬ bawˆ kaꞈ le, yaꞈ hk'aˇ le awˬ hk'aw law k'o, naˆ tsuhˇ maˇ lawꞈ ve law ceˇ mehˍ le. Naˆ tsuhˇ meuˇ awˬ kaˍ awˬ nu ve g'awˆ keu leh hk'e hawˇ chehˇ ve le. A maˇ te le k'oˆ k'o, chi teˇ hkui awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo viˉ teˇ hpaˍ le ngaˬ nyi a nyi ve, peuˬ laˬ htaˇ law k'o teˇ kaweh ve 80 baꞈ hawˇ ve, teˇ hkui 150 te leh 190, teˇ kaꞈ kaꞈ k'o 150, teˇ kaꞈ kaꞈ k'o 190, oˇ hk'e te hawˇ law le. Hk'e te leh teˇ kaꞈ kaꞈ law k'o hk'e, peuˬ laˬ htaˇ k'o hk'e tawˇ pa k'o 67 ve naˉ, teˇ hkui hk'e awˬ bawˆ yehˉ k'awꞈ te leh 30 shehˍ k'awꞈ te leh 150 oˇ hk'e kaꞈ hawˇ chehˇ law le. Ngaˬ nyi laiˉ laiˉ kaꞈ nyi-oˬ mehˍ le. Hk'e te chehˇ law. Chi ve awˬ hk'e, chi awˬ hk'e awˬ pawˉ naꞈ awˬ tehˬ tehˬ ve naꞈ maˇ suhˍ sheˍ mehˍ le. Hk'e k'o le, hk'e k'o yaꞈ nyi chi kaꞈ le teˇ nyiˇ nyi ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo kanˉ te paˍ ca vuiˬ a nyi leh tehˆ a nyi ve chaw le, maˇ heˆ heˆ ve yuˬ g'a maˇ ve ceˇ mehˍ le. Awˬ hpfuhˇ htaꞈ shawˍ ve law k'o, awˬ sehˉ hpu hk'e cawˬ ve law ceˇ le. Yuˬ g'a taˍ ve naˉ le, yawˇ hui hawˇ a ve naˉ le. Hk'e k'o, awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ kaꞈ le naˆ tsuhˇ ฟ้าทะลายโจร le, oˇ awˬ shu awˬ mui tcuhˉ k'ehꞈ suhˍ te a ve le naˆ tsuhˇ suhˍ hk'e le te a ve teˇ hpaˍ chi kaꞈ hk'a dehꞈ nyi law mehˍ le. Awˬ pawˆ k'awꞈ cawˬ ve law le. Naˆ tsuhˇ mui awˬ hk'aw ve k'o ฟ้าทะลายโจร maˇ heˆ heˆ ve te leh awˬ baˬ awˬ lawn k'o ฟ้าทะลายโจร k'oˆ leh le, awˬ mehˆ hk'a dehꞈ bvuhꞈ nehˉ a ve chi hk'e teˇ hpaˍ heˍ hawˇ ve naˉ le. Awˬ bawˆ k'oˍ kaꞈ oˇ shu hawˇ ve hk'a shuˍ te leh yawˇ teˇ pawˆ k'awꞈ heˍ a chaw na kaꞈ ciˉ nyi nyi le heˍ hawˇ ve ceˇ. Hk'aˬ teˇ maˬ k'awꞈ cawˬ ve chi teˇ hkui ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui โควิด 19 hpehꞈ leh haꞈ shaˉ chehˇ ve ngaˬ hui Htaiˇ miˬ awˬ hk'aw lo le, Htaiˇ miˬ hk'aw ceh tiˉ maˇ heˆ mehˍ le, laiˉ kaꞈ laiˉ te awˬ hk'aw lo kaꞈ, miˬguiˬ hk'oˆ lo laiˉ miˬ yehˇ leh haꞈ shaˉ chehˇ ve, chaw naˬ htaꞈ haꞈ shaˉ chehˇ ve chi hk'e, naˆ tsuhˇ ฟาวิพิลาเวียร์ tehꞈ k'oˆ ve le. Oˇ ve chi awˬ hk'e dawˬ a la k'o oˇ ve tiˉ gu ve mehˍ le. Peuˬ laˬ htaˇ law k'o hk'e, hk'e k'o hk'e, oˇ ve kaꞈ awˬ pawˆ k'awꞈ tawˆ la awˬ lawn ceˇ le. Hk'e k'o hk'e, oˇ ve internet awˬ hk'aw lo le, online awˬ hk'aw lo hawˇ chehˇ ve law ceˇ mehˍ le oˇ ve kaꞈ. Hk'e k'o oˇ ve nawˬ hui taˇ ca vuiˬ mehˍ le. Nawˬ hui hk'aˇ nawˬ taˇ ca vuiˬ, taˇ ca vuiˬ leh taˇ ca shaˍ caˇ le. A ma te le k'oˆ k'o hk'e, naˆ tsuhˇ chi teˇ g'uiˬ chi awˬ hk'e mawˇ saˍ laꞈ g'uˬ piˇ laˇ leh caˇ maˇ heˆ law k'o hk'e, awˬ tawꞈ ma cawˬ ve le. Hk'e k'o ngaˬ hui awˬ tawꞈ ma kaꞈ cawˬ ve naˉ, ngaˬ hui awˬ pon awˬ bon maˇ cawˬ ve kaꞈ cawˬ ve naˉ, awˬ bon kaꞈ cawˬ k'o, awˬ tawꞈ ma kaꞈ cawˬ ve k'oˆ ve naˆ tsuhˇ chi awˬ hk'e k'o hk'e, nawˬ hui hk'aˇ nawˬ vuiˬ leh caˇ law k'o hk'e pa haˉ cawˬ la ve le. Hk'e k'o, chi teˇ hkui ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo awˬ pawˆ kaꞈ k'awꞈ tawˆ la awˬ ceˇ mehˍ. Chi pa taw leh shaˍ tiꞈ te sheˍ le. Teˇ g'aˇ le le kaꞈ shaˍ tiꞈ te le. Naˆ tsuhˇ online hpawˇ, Facebook live hpawˇ le, online hpawˇ shaˍ vuiˬ ve chi kaꞈ le, dawˇ haˍ dawˇ hkiˉ tuˬ cawˬ law le. Shaˍ ca hkaˇ bon le awˬ lawn k'o, laꞈ kuiˬ awˬ ti awˬ taˇ hk'a dehꞈ maˇ shiˍ ve htaꞈ pa taw le, cawˬ ngehˬ ve law k'o daꞈ jaˇ le. Yaꞈ hk'aˇ kaꞈ le k'awꞈ g'a veu laˇ k'o teˇ yanˇ law ceˇ mehˍ le. Hk'e k'o teˇ g'aˇ le le kaꞈ, naˆ tsuhˇ maˇ k'oˆ le, mawˇ teˇ hpaˍ online hpawˇ shaˍ vuiˬ ve kaꞈ le, sha jaˇ le. Yaꞈ hk'aˇ kaꞈ dawˇ haˍ dawˇ hkiˉ tuˬ cawˬ ve law tehꞈ k'oˆ leh le. Ngaˬ kaꞈ vuiˬ jaw ve le. Miˉ chaw vuiˬ ve, ngaˬ kaꞈ miˉ chaw teˇ maˬ shaˍ ve, awˬ ha hk'aw nyi k'o htoˇ uiˍ jaˇ k'oˆ chi hui, hk'e te leh miˉ chaw chi teˇ maˬ daꞈ jaˇ law. Ngaˇ biˇ k'o pfuhˇ k'o daꞈ jaˇ dawˇ leh le. Hiˉ ha leh 90 baꞈ vuiˬ mehˍ le. Vuiˬ k'awꞈ la leh chi hiˉ law k'o, Le, chi kaꞈ le, shaˍ tiꞈ te k'oˆ gaˇ naˉ le, online hpawˇ yaꞈ hk'aˇ hteˇ ve cawˇ ve awˬ hk'aw lo daꞈ daꞈ ve awˬ tehˬ awˬ na hawˇ chehˇ ve kaꞈ cawˬ le. Yaꞈ hk'aˇ neˇ hui vuiˬ paˍ chaw teˇ hpaˍ a ciˉ g'a leuˆ ve le. Hk'e k'o chi teˇ hkui ve awˬ yanˇ shaˍ tiꞈ teˇ maˬ k'awꞈ piˇ daꞈ gaˇ ve le. Ngaˬ hui hk'aw hk'oˆ lawˬ hk'oˆ Laˇ huˍ yaˇ geh awˬ kaꞈ gaˬ la awˬ lawn le shu hiꞈ caˇ piˇ ve le. Peuˬ laˇ ve teˇ nyi awˬ hk'aw lo kaꞈ nuˇ awˬ g'aˇ tcuh hpawˇ ve ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ kaꞈ โทรศัพท์ te la leh k'oˆ laˇ ve le. Chi teˇ hkui le awˬ baˬ mvuhˇmiˬ chaw ceˇ mehˍ le. Nawˬ aꞈ hpu feu laˇ k'oˆ ve ceˇ, yaꞈ hk'aˇ nawˬ le hpu chi, nawˬ aꞈ feu laˇ k'o le nawˬ hpu awˬ lawˉ chi oˇ laˬ kuiˬ awˬ hk'aˇ le hpaw tuˬ ve naˉ le. A ciˉ g'a keu a laˇ sheˍ k'oˆ ve ceˇ le. Hk'e k'o nawˬ chi ma ma g'a ve k'oˆ ve le. Oˇ hk'e te heˍ leh ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ kaꞈ laiˉ g'aˇ awˬ meuˍ te leh awˬ sehˉ kaꞈ g'a suh ceˇ mehˍ shaˍ ca hkaˇ bon. Yoˬ, chi teˇ nyi suhˉ ve awˬ hk'aw lo le, hk'aw chi teˇ maˬ tawˆ la ve, peuˬ laˬ htaˇ chi awˬ hk'e, chi hk'e le ca heˍ la ve chi meuˇ hk'aw chehˇ ve chaw aꞈ le, heˍ ve aꞈ ma te le meuˇ hk'aw ve chaw chi awˬ hk'e yawˇ hui maˇ oˬ ve online nyi g'a ve le, Facebook hpawˇ maˇ k'oˆ, Line hpawˇ maˇ k'oˆ, chi ve nyiˇ hpawˇ chi laˬ maˇ jaˇ. Hk'e k'o chi teˇ hkui ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui hk'aw hk'oˆ awˬ kaꞈ Line yehˇ ve, Facebook yehˇ ve pa taw leh awˬ hk'e yawˇ hui liꞈ te laˬ ve ceˇ mehˍ le. Yawˇ hui liꞈ te laˬ ve chi awˬ hk'e tawˇ pa law k'o, nawˬ hpu ngaˇ hinˉ kuiˬ aꞈ, ngaˇ hinˉ kuiˬ aꞈ k'o awˬ hk'e, teˇ hkui teˇ meunˍ k'awꞈ hk'awꞈ laˇ mehˆ k'o nyiˇ meunˍ k'awꞈ g'a tuˬ ve vaiˇ chaweh ve awˬ hk'aw lo k'oˆ leh, oˇ hk'e k'aw lawˉ k'oˆ laˬ ve ceˇ mehˍ le. Hk'e k'oˆ laˬ leh awˬ hk'e, chi hk'e maˇ keu laˇ sheˍ law k'o le, chi hk'e maˇ keu laˇ sheˍ law k'o awˬ hk'e, teˇ hkui nawˬ ve ba chi kaꞈ a ciˉ k'awꞈ peꞈ a laˇ. Ngaˬ teˇ pawˆ ve nawˬ k'awꞈ keu a laˇ. Tawˇ pa k'o nawˬ ngaˇ hinˉ keu a ve aꞈ nyiˇ meunˍ g'a k'oˆ law k'o hk'e, nyiˇ meunˍ baꞈ nawˬ ve aꞈ oˇ keu a laˇ k'o naˉ. Oˇ hk'e te ve aꞈ pa taw leh awˬ hk'e ba chi kaꞈ teˇ pawˆ k'awꞈ oˇ piˇ a teˇ g'aˇ law k'o hk'e ngaˇ hinˉ keu piˇ kaꞈ, oˇ nawˬ ngaˇ hinˉ keu a ve aꞈ nyiˇ meunˍ g'a ve, yaꞈ hk'aˇ nawˬ ngaˇ hinˉ k'awꞈ keu a teˇ meunˍ keu a law k'o ngaˇ meunˍ g'a ve mehˍ k'oˆ leh, oˇ hk'e te laˬ ve le. Hk'e k'o ngaˬ hui kaꞈ laꞈ tcuh laꞈ haˉ k'awꞈ keu piˇ a law k'o, awˬ leh meuˇ gaˬ law k'o teˇ meunˍ keu a ve le. G'uˇ suhˍ htaˇ ngaˇ hinˉ keu a hk'awꞈ nawˉ ngaˇ hinˉ k'awꞈ keu a ve. Hk'e k'o awˬ leuˉ oˇ ngaˬ hui ba chi hk'aw hpu cawˬ a hk'a peuˬ kaꞈ yawˇ k'ehˉ yuˬ k'ai peuˬ ve teˇ hpaˍ le. Yawˇ htaiˇ hkawˇ k'o, oˇ ve htaiˇ hkawˇ k'o duꞈ k'ai ve le yawˇ. Chaw yuˬ k'ai ve hk'e k'o, ba chi oˇ hk'e le ve kaꞈ chaw teˇ hpaˍ law k'o hk'e maˇ hteˇ law k'o, piˇ maˇ hpehꞈ le. Piˇ maˇ loˍ naˉ. Hk'e k'o chaw teˇ hpaˍ hpaˍ law k'o hk'e, haꞈ ngeu ba chi k'oˆ leh oˇ hk'e k'awꞈ te a ve le. Oˇ hk'e k'awꞈ te a shaˍ kehˉ leh shu aꞈ k'awꞈ caweh mehˍ le. Tawˇ pa law k'o, nawˬ hpu teˇ ha baꞈ piˇ cawˇ a ve kaꞈ shu teˇ pawˆ teˇ shehˉ baꞈ te keu sheˍ ve le. Ngaˬ hui hk'aw hk'oˆ chaw ceh tiˉ maˇ heˆ le. Htaˇ na hk'aw kanˉ te caˇ paˍ hk'a gaˬ kaꞈ shu k'awꞈ heˍ g'a sheˍ ve nawˬ dawˇ nyi le. Hpu teˇ ha ca htawˇ te ve teˇ laˬ vaˇ keu sheˍ ve le. Oˇ hk'e k'ai ve naˉ. Hk'e k'o ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le kaꞈ le, chi beuꞈ nyi haˉ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo aˬ ma teˇ ceuˬ kaꞈ le peh jaˇ le, social media hpawˇ online hpawˇ le. Hk'e k'o sha jaˇ peh jaˇ. Hk'e k'o ngaˬ hui yehˇ ve awˬ hk'aw lo kaꞈ shaˍ tiꞈ g'a cawˬ leh le, teˇ g'aˇ le le kaꞈ le hk'a dehꞈ g'a nyi ve yoˬ le. Aˬ htoꞈ ma awˬ lawn g'a kaˇ g'a mawˬ kaꞈ le, hk'a dehꞈ chi nyi tehˆ nyi sheˍ le. Maˇ mawˬ jaw leh maˇ hpehꞈ jaw ve awˬ ceuˬ laꞈ tcuh laꞈ haˉ tawˆ la law k'o le, teˇ hkui teˇ taˇ dawˇ cheˆ le. Shu aꞈ kaꞈ ca na daꞈ a nyi, dawˇ hk'aˇ ca cehˇ daꞈ a nyi le. Teˇ hkui teˇ hkui tiˉ dawˇ cheˆ a leh hpu awˬ meunˍ awˬ sehˉ peuˬ k'o le, yuˬ hk'awꞈ g'a tuˬ ve kaꞈ le k'awꞈ haˍ jaˇ le. Hk'e k'o teˇ g'aˇ le le kaꞈ shaˍ tiꞈ te le. Oˇ ve cawˬ law k'o teꞈ chiˉ maˇ heˆ mehˍ le. Nawˬ ca leuˉ dawˬ leuˉ cawˬ law k'o, yaꞈ hk'aˇ ngaˬ hui teˇ hpaˍ law k'o hk'e peuˬ laˬ htaˇ teˇ g'aˇ naꞈ uˉ te laˇ ve chaw yawˇ k'oˆ leh, yawˇ hpu kaꞈ oˇ hk'e ceh cawˬ ve ceˇ mehˍ le. Awˇ ngaˇ meunˍ cawˬ ve, yaˇ kaꞈ hu tawˇ caˇ kaꞈ caˇ tuˬ ve teh ve chaw, awˬ leh meuˇ gaˬ leh hk'a peu-eˬ yuˬ k'ai peuˬ law ceˇ mehˍ le. Chi hk'e k'o, chi hk'e le ve daꞈ daꞈ ve awˬ lawn yuˬ laˇ leh shaˍ tiꞈ piˇ daꞈ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ le. Hk'e k'o chi kaꞈ yuˬ ve laˇ leh shaˍ tiꞈ piˇ laˇ ve naˉ le. Hk'e te leh chi teˇ hkui shaˍ caˬ kaˇ bon aˉ meh aˉ nyi haˉ mawˇ ca vuiˬ e kaꞈ le, ceˬ miˇ hti ehˍ hk'a dehꞈ maˇ cawˬ le chi teˇ hkui le. Hk'e k'o, chi teˇ hkui ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo iˉ teˇ hpaˍ ngaˬ hui Htaiˇ miˬ teˇ hpaˍ chi awˬ hk'e yawˇ hui sha taˇ g'a kaˇ ve chi awˬ hk'e faˍ jaˇ law le. Ngaˬ hui mvuhˇmiˬ chi hoˆ tuˬ hk'e k'oˆ ve awˬ hkawˇ g'aˇ hteꞈ k'oˆ daꞈ k'ai leh awˬ hk'e, mvuhˇmiˬ hoˆ a, mvuhˇmiˬ hoˆ a k'oˆ laˇ ve chi hk'aˬ hk'e le k'oˆ k'o, taˇ hkuiˇ taˇ vaˇ g'a k'awꞈ maˇ g'a tawˆ e oˇ hk'e ve awˬ hkawˇ g'a kaˇ ve awˬ pa taw leh awˬ hk'e, laiˉ moˍ laiˉ cu laiˉ g'a le, laˬ leh awˬ hk'e mawˇ ca vuiˬ kaˍ ve law k'oˆ ve. Hk'e k'o, aˬ miˉ htaˇ ngaˬ nyi kaꞈ, oˇ ve ngaˇ shaˍ bawˆ maˇ lawꞈ law, a suhˉ ngaˬ hui mawˇ vuiˬ a ve le. Mawˇ vuiˬ a suhˉ htaˇ chaw nyiˇ ta lonˉ vuiˬ laˇ maˇ lawꞈ leh awˬ hk'e, aˬ miˉ ca k'awꞈ vuiˬ e te ve le. Oˇ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui k'awꞈ k'ai ve chaw, mehˆ hk'aw lo k'oˆ ve chaw, chaw ceˇ mehˍ uiˍ jaˇ ve teˇ shaiˍ le, shu aꞈ kehˉ uiˍ jaˇ ve mawˇ hawˇ ve shaiˍ lonˉ naˉ. Oˇ ve awˬ hk'aw lo loꞈ e ve chaw hk'e, aˬ miˉ meh mawˇ hawehˇ ve awˬ ti awˬ ti kaꞈ mawˇ peu eˬ ve law k'oˆ ve hk'e k'o, ngaˇ shaˍ bawˆ kaꞈ peuˬ laˬ htaˇ law k'o peh jaˇ le vuiˬ cawˬ ve. Aˬ mehˉ htaˇ k'ai leh awˬ hk'e hk'e k'ai la le. Aˬ mehˉ htaˇ le hk'a dehꞈ maˇ cawˬ. Yaꞈ hk'aˇ le, hk'e maˇ maˇ vuiˬ kaꞈ tuˬ maˇ loˍ ceˇ. Ngaˬ hui Htaiˇ mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo le, ciˬ miˇ hti ngaˇ shaˍ bawˆ shaˍ g'aˇ u chi teˇ hpaˍ chaw le caˇ law dawˬ law cawˬ ceˇ le. Hk'e k'o, hk'e taw taw hkiˉ tuˬ maˇ loˍ ceˇ mehˍ le. Hk'e k'o, hk'e taw taw vuiˬ kaꞈ tuˬ maˇ loˍ le awˬ lawn k'o, liꞈ sa taˇ chi kaꞈ le maˇ heˆ heˆ ve kaꞈ hpehˇ tawˆ ve, chi teˇ hkui shaˍ tiꞈ g'a te ve mehˍ le. Ngaˬ hui mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo รัฐบาล liꞈ tawˆ ve mehˍ. Liꞈ sa taˇ video maˇ k'oˆ le laiˉ ceuˬ laiˉ yaꞈ ve te leh le shu aꞈ hu ve le kawˆ piˇ dawˇ leh le video teˇ hpaˍ oˇ chaw suh ve yaꞈ k'aw chaw suh ve ceˇ maˇ heˆ ve liꞈ sa taˇ chi hk'e ca hpehˇ tawˆ ve law k'o, a yiˇ yuˬ tuˬ yoˬ ceˇ. A suhˉ htaˇ peuˬ laˬ ve teˇ nyi suhˉ ve awˬ hk'aw lo le awˬ viˉ teˇ hpaˍ, ngaˬ hui Htaiˇ miˬ awˬ hk'aw lo sa taˇ teˇ maˬ ciˉ kaꞈ maˇ daꞈ ve tawˆ la ve chi awˬ hk'e, oˇ yaꞈ k'aw jaˇ awˬ chaw suh baˬ ve te ve le. Oˇ ve chi awˬ tehˬ tehˬ maˇ heˆ law ceˇ k'o maˇ suh sheˍ ve. Chaw suh ve hk'e le te leh awˬ hk'e, awˬ ha htawnˍ leh liꞈ sa taˇ te tawˆ ve, liꞈ sa taˇ te tawˆ ve le. Hk'e k'o oˇ ve teˇ moˍ aꞈ chi teˇ hkui shu a yiˇ te chehˇ ve, g'aꞈ chaꞈ nyi leh a yiˇ te chehˇ ve le. Hk'e k'o awˬ hk'e TV kaꞈ laiˉ chaw le, TV laiˉ baweh shu hoˆ baˬ ve naˉ, a cuˇ yaꞈ hoˆ baˬ piˇ ve le. A ma te le k'oˆ k'o maˇ heˆ heˆ ve awˬ lawn g'aˇ hteꞈ hpehˇ tawˆ leh awˬ hk'e, mvuhˇmiˬ yaˇ ho ve kaꞈ teˇ moˍ k'awꞈ cawˬ ve le. Ngaˬ hui Htaiˇ miˬ awˬ chi teˇ hkui kaꞈ ngaˬ hui Htaiˇ miˬ awˬ kaꞈ hk'a dehꞈ maˇ cawˇ daꞈ hawˍ daꞈ ve naˉ. Hk'e k'o awˬ hk'e teˇ moˍ law k'o maˇ heˆ ve sa taˇ teˇ hpaˍ kaꞈ hpehˇ tawˆ leh awˬ hk'e naˆ tsuhˇ taˇ ca juˇ e mehˍ le. Naˆ tsuhˇ juˇ k'o chaw kaꞈ suh ve k'oˆ leh, chaw suh maˇ jaˇ k'oˆ leh oˇ hk'e k'oˆ ve. Yaꞈ hk'aˇ peuˬ laˬ htaˇ ngaˬ kaꞈ k'oˆ keu jaw le, tawˇ kaꞈ yaw keu a ve cawˬ. Hk'e k'o naˆ tsuhˇ juˇ ve chi awˬ hk'e chaw suh ve chi awˬ hk'e naˆ tsuhˇ juˇ a leh suh ve chi awˬ hk'e i jaˇ mehˍ le. Teˇ laˬ g'aˇ juˇ ve aꞈ 10 g'aˇ laˇ, oˇ hk'e ceh mehˍ le. Hk'e ceh. Hk'e k'o yaꞈ hk'aˇ chi teˇ hkui ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo naˆ tsuhˇ maˇ juˇ a te leh awˬ hk'e chaw suh ve chi awˬ hk'e teˇ nyi ve nyi nyi le. Awˬ ha g'aˇ hpaˆ le, awˬ ha g'aˇ suh chehˇ ve, awˬ ha g'aˇ suh chehˇ ve chi ngaˬ k'oˆ ve, oˇ ve chi awˬ hk'e shu sa taˇ g'a ve naˆ tsuhˇ yehˬ awˬ haꞈ shaˉ chehˇ leh awˬ hk'e suh ve chaw teˇ hpaˍ le. Yaꞈ hk'aˇ awˬ baˬ awˬ hpawˇ chehˇ leh naˆ tsuhˇ yehˬ k'ai maˇ gaˬ oˇ hk'e ve naˬ leh awˬ hk'e le, naˆ tsuhˇ yehˬ kaꞈ maˇ laˬ, shu shoˍ laˬ piˇ kaꞈ maˇ laˬ, laˬ paˍ kaꞈ maˇ cawˬ naˉ, a ma te le k'o kawˆ ve le. Laiˉ kaꞈ laiˉ te law k'o teˇ g'aˇ hpehꞈ laˇ law k'o g'aꞈ baˬ leh oˇ hpaꞈ yehˬ suh ca taˆ tehˉ piˇ kaꞈ cawˬ law le. K'o yaˇ teˇ g'uiˬ cawˬ a kaꞈ kawˆ ve naˉ, oˇ hk'e k'ai ve chi pa taw leh hk'e chi teˇ hkui maˇ daꞈ ve sa taˇ kaꞈ hk'a caweh cawˬ ve. Nawˬ hui hk'e te, oˇ hk'e le ve sa taˇ teˇ hpaˍ nawˬ hui mawˬ law k'o hk'e nawˬ kaꞈ ถูกใจ kaꞈ te maˇ hpehꞈ ceˇ mehˍ le. ถูกใจ k'oˆ ve chi nawˬ kaꞈ oˇ shu te ve aꞈ, nawˬ kaꞈ htawˆ hkanˍ ve teˇ ceuˬ k'awꞈ k'oˆ ve ceˇ mehˍ. Hk'e k'o nyiˇ maˬ teˇ maˬ law k'o hk'e nawˬ kaꞈ htawˆ hkanˍ ve ถูกใจ teˇ shiˍ leh k'awꞈ hpehˇ tawˆ ve te law k'o nawˬ kaꞈ hkawˇ hpiˆ nawˬ kaꞈ maˇ heˆ heˆ ve sa taˇ teˇ pawˆ k'awꞈ hpehˇ tawˆ ve k'awꞈ shawˍ ve naˉ. Hk'e k'o nawˬ kaꞈ shaˍ tiꞈ g'a te cawˇ ve le. Chi kuiˬ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui hk'aˬ teˇ g'uiˬ nyi ve sa taˇ teˇ hpaˍ chi hk'a dehꞈ g'a chaꞈ nyi leh le, hk'a lehˬ g'a tehˆ nyi, chi nyi tehˆ nyi ve le. Hk'a lehˬ g'a chi nyi tehˆ nyi ve. Hk'e k'o le chi kaꞈ le awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ shaˍ tiꞈ piˇ daꞈ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve naˉ le. Awˬ lawn k'o awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ chi hk'e ve awˬ hk'aw lo lehˬ le, liꞈ sa taˇ kaꞈ awˬ tehˬ ve kaꞈ cawˬ leh le, awˬ pawˆ awˬ kehˉ kaꞈ le chaw aꞈ k'oˆ hu ve mvuhˇmiˬ awˬ meꞈ awˬ hponˇ luˬ piˇ awˬ meh luˬ piˇ dawˇ leh te ve chaw awˬ moˍ kaꞈ cawˬ ve htaꞈ pa taw le. Hk'e k'o teˇ g'aˇ leh teˇ g'aˇ shaˍ tiꞈ piˇ daꞈ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Hk'e k'o awˬ leh meuˇ hpawˇ ve awˬ yanˇ loꞈ e loˬ le shaˍ ca hk'a bon le. Hk'e k'o awˬ leh meuˇ hpawˇ ve awˬ lawn k'o hk'e le, chi teˇ hkui ve awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui tuꞈ hkanˍ dawˇ haˍ ve hpehꞈ bawˬ ve le, meuꞈ jehˇ kaˆ jehˇ ve awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ hpehꞈ ve htaꞈ pa taw le, hk'aˬ hk'e te leh ngaˬ hui nyi ma sha la tuˬ ve awˬ lawn ehˉ awˬ lawn htaꞈ yuˬ laˇ leh awˬ hk'e k'oˆ maˍ laˇ gaˇ ve yoˬ le. Ngeh chaweh ve awˬ hk'aw lo le, awˬ hk'aˇ nehˬ k'o awˬ lawn maˇ heˆ, awˬ hk'aˇ, awˬ lawn maˇ heˆ law, awˬ hk'aˇ law le. Awˬ lawn tehꞈ k'o yaꞈ puiˉ ngaˬ zuhꞈ mvuhˇ geuꞈ la k'oˆ la dawˇ leh tawˇ yaw ve kaꞈ hk'e k'ai ve k'oˆ ve chi teˇ hkui ngaˬ awˬ hk'e tawˇ yaw caˇ paˍ maˇ heˆ leh le yawˇ hk'aw le. Hk'e k'o awˬ hk'e ngaˬ hui hk'aˬ hk'e te leh awˬ hk'e nyi ma sha la le, ngaˬ hui chaw yaˇ chi awˬ hk'e hk'aˬ hk'e te leh a shu yawˇ nyi ma sha la tuˬ htaꞈ te g'a tuˬ le ceˇ mehˍ le. Ngaˬ hui a shu yawˇ awˬ to nyi ma sha la puiˉ ve chi awˬ hk'e chaw yaˇ chi awˬ hk'e teˇ maˬ chi awˬ hk'e ponˬ laˬ taˉ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo le, ponˬ laˬ taˉ ve awˬ yanˇ k'oˆ la k'o yaˇ ehˉ htaˇ taˍ leh awˬ hk'e chi teˇ hkui gaˬ la ve awˬ yanˇ awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo nawˬ hui le daꞈ jaˇ ve le awˬ lawn teˇ hpaˍ le, daꞈ jaˇ ve awˬ lawn teˇ hpaˍ le, maˇ heˆ leh awˬ hk'e haꞈ k'aˉ ve, haꞈ pehnˇ ve, maˇ heˆ leh awˬ hk'e shu nawˬ hui htaꞈ haꞈ laˇ ve le, haꞈ shaˉ la ve daꞈ ve, awˬ pa awˬ e hu laˇ ve daꞈ ve awˬ lawn teˇ hpaˍ htaꞈ cawˬ jaw leh le, chi htaꞈ pa taw leh awˬ hk'e ngaˬ hui nyi ma sha chehˇ ve ceˇ mehˍ le, nyi ma sha chehˇ ve. Hk'e k'o nyiˇ maˬ teˇ maˬ law k'o awˬ hk'e ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo daꞈ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ tawˆ la ve le. K'oˆ gaˇ ve awˬ hk'aˬ hk'e le k'oˆ k'o awˬ hk'e, ngaˬ hui haꞈ daꞈ pehnˇ daꞈ ve awˬ ceuˬ tawˆ la ve le. Daꞈ ve awˬ ceuˬ htaꞈ te piˇ daꞈ leh awˬ hk'e, ngaˬ hui chehˇ sha cawˬ sha puiˉ la ve, oˇ hk'e law k'o ngaˬ hui kaꞈ hk'aˬ htaˇ kaꞈ nyi ma sha chehˇ tuˬ yoˬ ceˇ mehˍ le. Shehˆ maˬ teˇ maˬ law k'o awˬ hk'e, daꞈ ve hpawˇ nyi ceˇ le. Chaw yaˇ chaw maˇ daꞈ ve hpawˇ nyi k'o, ngaˬ hui awˬ to awˬ hk'aw lo cawˬ taˍ ve awˬ g'aˇ htaꞈ le te luˬ ve le. Yaꞈ hk'aˇ ngaˬ hui daꞈ ve hpawˇ nyi ve law k'o lehˬ le, daꞈ ve awˬ g'aˇ neˇ hui awˬ to awˬ hk'aw lo k'awꞈ htehˍ taˆ la ve ceˇ mehˍ. Daꞈ ve hpawˇ nyi leh awˬ hk'e, ngaˬ hui chi hk'aˬ htaˇ kaꞈ dawˇ law kuiˬ g'a cawˬ ve ceˇ k'oˆ ma le. Hk'e k'o, ngaˬ hui leh awˬ hk'e daꞈ ve hpawˇ kaꞈ maˇ nyi, awˬ g'aˇ nuˇ hpawˇ tiˉ nyi k'ai chi teˇ hkui hk'oˆ ve hpehꞈ laˇ pa taw lo hto suh gaˇ jaˇ oˇ hk'e ca dawˇ le, dawˇ law kuiˬ maˇ cawˬ ve k'o, awˬ leh meuˇ gaˬ k'o a shu yawˇ awˬ hk'aw kaꞈ tiˇ pehˍ suh puiˉ ve chaw hk'e hpehꞈ puiˉ ve ceˇ mehˍ. Chi pa taw leh hk'e daꞈ ve hpawˇ hk'a leh nyi ceˇ le, dawˇ law kuiˬ hk'aˬ htaˇ kaꞈ cawˬ piˇ ceˇ mehˍ le. Oˇ hk'e te law k'o ngaˬ hui kaꞈ nyi ma sha la tuˬ yoˬ ceˇ mehˍ le. Hk'e k'o awˇ maˬ teˇ maˬ le, awˇ maˬ teˇ maˬ chi awˬ hk'e, ngaˬ hui le ประสบการณ์ ประสบความสำเร็จ k'oˆ ve, ngaˬ hui biˇ lawꞈ ve awˬ ceuˬ htaꞈ te g'a jaw ve htaꞈ pa taw le, a shu yawˇ awˬ to htaꞈ cuˇ leh awˬ hk'e, biˇ lawꞈ ve htaꞈ te g'a ve htaꞈ pa taw leh awˬ hk'e ngaˬ hui a shu yawˇ hk'aw yawˇ le dawˇ law a ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ htaꞈ te biˇ g'a ve le. Neˇ hui dawˇ a ve hk'e le neˇ hui te biˇ leh hpehꞈ g'a ve le. Oˇ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ htaꞈ ngaˬ hui g'a hpuˇ g'a hpehꞈ jaw ve htaꞈ pa taw le, a shu yawˇ awˬ to yawˇ, a shu yawˇ awˬ to yawˇ g'aˇ va g'a ve k'oˆ ve naˉ le, a shu yawˇ awˬ to yawˇ htaꞈ le. Hk'e k'o oˇ hk'e te g'a ve law k'o le, ngaˬ hui htawˇ kaꞈ le nyi ma awˬ hk'aw lo ha lehˬ dawˇ sha ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ tawˆ la tuˬ yoˬ ceˇ mehˍ le. Chi ve hk'e, chi teˇ hkui ve awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo le, ngaˬ hui daꞈ ve awˬ lawn ehˉ teˇ hpaˍ kaꞈ yuˬ laˇ leh awˬ g'aˇ piˇ daꞈ ve hk'e k'o, awˬ lawn ehˉ teˇ maˬ k'awꞈ cawˬ sheˍ ve chi teˇ hkui sheˍ chi teˇ lawn k'oˆ a haꞈ le. Chi teˇ ceuˬ ve awˬ yanˇ le awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ-oˬ le, teˇ g'aˇ le le kaꞈ le, a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo hpehꞈ haˍ ve yoˬ le. Hpu shi ca g'a hk'aˇ maˇ k'oˆ, g'a caˇ g'a dawˬ hpawˇ teˇ g'aˇ le le kaꞈ heuˆ la ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le kaꞈ le, ngaˬ hui ve pa haˉ htaꞈ ceh tiˉ ngaˬ hui nyi mawˬ leh le, neˇ hui hk'a neˇ hui ceh tiˉ g'aˇ hteꞈ dawˇ maˇ leh dawˇ teuꞈ gaˇ teuꞈ ve law k'o le, awˬ g'aˇ i k'ai ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ le ngaˬ hui nyi a nyi le ngaˬ hui awˬ paˇ awˬ kui lo kaꞈ ngaˬ ceh tiˉ g'a hpuˇ chehˇ maˇ heˆ, shu kaꞈ chi ma ma g'a hpuˇ chehˇ ve law tehꞈ neˇ hui nyi mawˬ ve teˇ yanˇ htaˇ le, neˇ hui nyi ma kaꞈ awˬ g'aˇ g'a ve yoˬ le. Hk'e k'o ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le kaꞈ le, a shu yawˇ awˬ to awˬ hk'aw lo g'a hpehꞈ chehˇ ve pa haˉ htaꞈ ceh tiˉ yuˬ tiˍ a leh oˇ ve htaꞈ ceh tiˉ taˇ nyi tiˍ taˍ le. Hk'e k'o ngaˬ hui awˬ paˇ awˬ kui lo chehˇ taˍ ve awˬ ceuˬ le shu htaꞈ kaꞈ nyi le. Hk'e k'o peuˬ laˇ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ htaꞈ neˇ hui hpehˇ teh maˇ g'a ve law k'o, hk'aˬ hk'e te leh g'uˇ suhˍ hpawˇ daꞈ la tuˬ ve awˬ ceuˬ htaꞈ neˇ hui yuˬ g'a tuˬ le ceˇ mehˍ le. Hk'e k'o ponˬ laˇ ve awˬ ceuˬ htaꞈ neˇ hui hpehˇ teh maˇ g'a law k'o, g'uˇ suhˍ hpawˇ daꞈ la ve awˬ ceuˬ loꞈ la tuˬ ve htaꞈ le neˇ hui yuˬ maˇ g'a ceˇ. Hk'e k'o ngaˬ hui g'uˇ suhˍ hpawˇ daꞈ ve awˬ ceuˬ htaꞈ le neˇ hui yuˬ g'a tcuh gaˇ law k'o le, yuˬ gaˇ law k'o le ngaˬ hui peuˬ laˇ ve ponˬ laˇ ve awˬ yanˇ le ngaˬ hui g'a hpuˇ jaw ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ htaꞈ g'a hpehˇ teh a leh g'uˇ suhˍ hpawˇ daꞈ ve awˬ ceuˬ htaꞈ neˇ hui g'a yuˬ ve yoˬ ceˇ mehˍ. A yiˇ uiˍ jaˇ ve chi awˬ hk'e, ponˬ k'ai peuˬ ve awˬ yanˇ chi awˬ hk'e ngaˬ hui suhˍ taˍ tuˬ teˇ maˬ loˍ ve, iˉ kaˆ lawˬ k'aˉ hpaˍ yaꞈ la leh awˬ hk'e moˇ yaꞈ k'ai ve ngaˬ hui k'awꞈ kuˬ hk'awꞈ maˇ g'a ve le. Chi pa taw leh awˬ hk'e awˬ viˉ teˇ hpaˍ-oˬ, ngaˬ hui kaꞈ iˉ kaˆ ponˬ k'ai ve htaꞈ kuˬ hk'awꞈ maˇ g'a ve hk'a shuˍ shuˍ, ponˬ k'ai peuˬ ve awˬ ceuˬ maˇ daꞈ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ law k'o ngaˬ hui kaꞈ leuˇ baˬ loˬ k'oˆ chehˇ mehˍ le. Leuˇ baˬ loˬ tehꞈ k'oˆ chehˇ ve hk'e te leh awˬ hk'e, yaꞈ nyi hpehꞈ chehˇ ve kaꞈ nawˬ hui hk'a leh k'awꞈ nyi nyi sheˍ le. Laiˉ ceuˬ laiˉ law k'o daꞈ ve awˬ ceuˬ loꞈ la ve, laiˉ ceuˬ laiˉ law k'o maˇ daꞈ ve awˬ ceuˬ kaꞈ cawˬ ve yoˬ le. Yaꞈ hk'aˇ htawˇ nawˬ chi ve htaꞈ ceh tiˉ yuˬ te leh awˬ hk'e, shawˉ pawˍ hk'aˬ hk'e hpehꞈ ve awˬ ceuˬ htaꞈ nawˬ maˇ k'awꞈ haꞈ yuˬ g'a tuˬ le. Maˇ k'awꞈ g'a haꞈ yuˬ g'a k'o nawˬ dawˇ nyi le hk'aˬ hk'e k'ai tuˬ ve le. Shawˉ ve chi awˬ hk'e daꞈ jaˇ ve awˬ ceuˬ, daꞈ jaˇ ve awˬ nyi kaꞈ hpehꞈ puiˉ ve chi pa taw leh hk'e nawˬ hui teˇ g'aˇ le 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 ponˬ k'ai peuˬ ve awˬ ceuˬ law k'o hk'e g'a g'awˆ baˬ ve maˇ daꞈ ve ประสบการณ์ teˇ hpaˍ law k'o le. Hk'e te leh hpehꞈ chehˇ ve chi teˇ hkui ve kaꞈ ngaˬ hui hk'a leh chaꞈ nyi tehˆ nyi le, suh nyi tehˆ nyi sheˍ chi teˇ hkui ve tcuhˉ awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo hk'e te leh shawˉ pawˍ daꞈ jaˇ ve awˬ yanˇ chi awˬ hk'e ngaˬ hui htaꞈ teˇ pawˆ k'awꞈ law laˇ chehˇ tuˬ yoˬ le. Chi htaꞈ pa taw leh awˬ hk'e awˬ g'aˇ piˇ daꞈ gaˇ ve le awˬ viˉ Laˇ huˍ yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ le. Hk'e k'o yaꞈ nyi chi teˇ ha pa le, a suhˉ teˇ ha pa le, a suhˉ teˇ ha pa kaꞈ te leh chi teˇ ha pa hk'a gaˬ, Chi teˇ hkui ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo le, miˬguiˬ hk'oˆ hk'a peuˬ le, กีฬา iˍ daꞈ chehˇ ve yoˬ. กีฬา oˇ teˇ maˬ chi hk'e Olympic tehꞈ k'oˆ ve, Olympic chi awˬ hk'awꞈ ve teˇ pawˆ cawˬ ve le. Hk'e k'o chi hk'awꞈ chi awˬ hk'e กีฬา Olympic te chehˇ ve chi awˬ hk'e Japan mvuhˇmiˬ lo iˍ daꞈ chehˇ ve yoˬ le. กีฬา naˉ iˍ daꞈ chehˇ ve, nuˇ kaꞈ iˍ daꞈ chehˇ ve awˬ hk'aw lo peuˬ laˉ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui Htaiˇ miˬ kaꞈ ha lehˬ tuˬ uiˍ jaˇ ve teˇ maˬ chi awˬ hk'e naˍ baꞈ teˇ le, taekwondo tehꞈ k'oˆ leh awˬ hk'e iˍ daꞈ ve chi naˍ baꞈ teˇ g'a ve chaw teˇ g'aˇ g'a-oˬ ve yoˬ. Oˇ ve awˬ hk'e k'awꞈ laˇ-oˬ le. Hk'e te leh yaꞈ nyi kaꞈ ha lehˬ tuˬ teˇ maˬ k'awꞈ cawˬ ve le. Yaꞈ nyi awˬ hk'e ngaˬ hui Htaiˇ chaw kaꞈ teˇ g'aˇ le, yaˇ miˇ ma naˉ, peuˬ laˉ ve kaꞈ yaˇ miˇ ma yoˬ le, cheuˬ jaˇ ve taekwondo hteˆ leh naˍ baꞈ teˇ g'a ve. Hk'e k'o yaꞈ nyi kaꞈ teˇ pawˆ bawˬ shiˍ cuˬ-e ve le, มวย cuˬ daꞈ ve, ngaˬ hui Htaiˇ miˬ chaw le, hiˉ g'aˇ ve awˬ hk'aw lo yawˇ k'awꞈ g'aˇ leh awˬ hk'e chi teˇ hkui ve awˇ g'aˇ awˬ hk'aw lo chi pa taw yawˇ kaꞈ เหรียญทองแดง le naˍ baꞈ shehˆ g'a tuˬ ve a hkaw a cawˬ ve yawˇ kaꞈ kuiˇ teˇ maˬ g'a ve yoˬ le. Hk'e k'o hk'e yawˇ hk'e nyiˇ pawˆ cha naˉ, nyiˇ pawˆ g'a law k'o yawˇ kaꞈ เหรียญทอง g'a tuˬ le. Yawˇ awˬ meh chi hk'e น้องแต้ว meh ve le, น้องแต้ว. Yawˇ chi awˬ hk'e muiˉ piˉ laꞈ chaw aꞈ chuˬ g'a ve yoˬ ceˇ mehˍ le. Chi awˬ hk'e น้องแต้ว meh ve สุดาพร ศรีสอนดี tehꞈ k'oˆ ve, yawˇ hk'e Htaiˇ chaw yaˇ miˇ ma hpehꞈ ve yoˬ le. Chi hk'e ngaˬ hui Olympic k'ai ve kaꞈ laiˉ chi g'aˇ k'ai ve yaꞈ hk'aˇ chi teˇ hkui ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo yaˇ miˇ ma nyiˇ g'aˇ cheuˬ jaˇ ve tawˆ la leh awˬ hk'e ngaˬ hui Htaiˇ miˬ awˬ hk'aw lo le, hpehꞈ bawˬ dawˇ haˍ ve tuꞈ hkanˍ ve awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo le, chi teˇ hkui yawˇ kaꞈ ha lehˬ tuˬ k'awꞈ te laˇ ve teˇ g'aˇ le le kaꞈ ha lehˬ ve yoˬ le. Hk'e k'o hk'e caˉ leh oˇ ve kaꞈ maˇ k'oˆ sheˍ law le. A sheh teˇ hkui ngaˬ hui yaꞈ puiˉ haˉ a sheh teˇ hkui yawˇ ciˉ k'oˆ k'ai ve chi awˬ hk'e, ngaˬ hui yaꞈ puiˉ haˉ lehˬ, oˇ ve mawˇ le, mawˇ le, yaꞈ nyi mawˇ feu laˇ-oˬ ve le, fresh hpawˇ feu laˇ ve mehˍ le. Hk'e k'o awˬ meh le, awˬ meh kaꞈ le keu-a laˇ-oˬ le. G'a ve chaw teˇ hpaˍ law k'o, nawˬ hui geh teˇ geh ha lehˬ ve yoˬ le. Maˇ g'a ve chaw teˇ hpaˍ kaꞈ nyi ma taˇ luˬ le. Awˬ lawn k'o, awˬ g'aˇ awˬ shaˉ chi hk'e ma-e cawˬ leh chi hk'e ma-e awˉ lawˉ peu taˍ leh te k'ai-a le g'uˇ suhˍ hpawˇ. Awˬ g'aˇ awˬ shaˉ k'awꞈ tawˆ la k'o le, ngaˬ hui Laˇ huˍ po Laˇ huˍ ga daꞈ ve k'oˆ-a ve htaꞈ pa taw le, k'awꞈ tawˆ la k'o k'awꞈ caˉ leh ga daꞈ tuˬ yoˬ le. Hk'e k'o, yaꞈ nyi ve awˬ yanˇ le 59 g'aˇ hk'e feu laˇ k'ai-oˬ ve yoˬ le. 59 g'aˇ awˬ pon le. Hk'e k'o, awˬ meh teˇ hpaˍ le ca nyi a nyi le hpehꞈ haiˉ Laˇ huˍ yaˇ awˬ hk'aw lo awˬ meh keu teh-a laˇ ve yoˬ le. Hk'e k'o, awˬ meh cawˬ ve chaw teˇ hpaˍ le taˇ leuˇ mehˍ le, shawˉ pawˍ law k'o โทรศัพท์ hk'a dehꞈ law haꞈ mehˍ le. Shu โทรศัพท์ te leh nawˬ hui maˇ haꞈ ve law k'o, shehˆ nyi hk'awꞈ nawˉ law k'o le, shu k'awꞈ feu hk'awꞈ laˇ ve le ngaˬ geh-aˬ le. Hk'e k'o, nawˬ hui shawˉ pawˍ hpaꞈ nyi nyiˇ nyi ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo le, โทรศัพท์ hk'a dehꞈ law haꞈ taˍ le, nawˬ hui piˇ laˇ ve โทรศัพท์ naˍ baꞈ mehˆ oˇ ve htaꞈ le, mawˇ suˍ la paˍ nawˬ hui geh awˬ te laˬ tuˬ yoˬ le. Nawˬ hui leh โทรศัพท์ maˇ haꞈ law k'o, shu maˇ feu laˇ la mehˍ le. Chi htaꞈ pa taw le, awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ huˍ yaˇ awˬ meh cawˬ ve chaw teˇ hpaˍ le, โทรศัพท์ hk'a dehꞈ haꞈ laˇ le, shawˉ pawˍ leh hpaꞈ nyi ngaˬ dawˇ ve nyiˇ nyi shehˆ nyi, วันพุธ le, suhˉ peuˬ shehˆ nyi awˇ nyi awˬ hk'aw lo, shehˆ nyi awˇ nyi awˬ hk'aw lo gaˬ la tuˬ yoˬ le. Ceˇ maˬ awˬ hk'aw lo ceh tiˉ law k'o, shawˉ awˬ kaꞈ gaˬ la tuˬ yoˬ le. Hk'e k'o, teˇ g'aˇ le le kaꞈ โทรศัพท์ hk'a dehꞈ law haꞈ taˍ le. Hk'e te leh, g'a-oˬ ve chaw teˇ hpaˍ law k'o kaꞈ le, mawˇ gaˬ la-oˬ law k'o le, g'a-oˬ mehˍ tehꞈ k'oˆ leh le, awˬ ha kaꞈ a ciˉ htawꞈ feu laˇ le. Awˬ lawn k'o, g'a maˇ g'a ve ngaˬ kaꞈ shiˍ gaˇ ve naˉ le, leuˉ leh kaꞈ hpu g'a ga taˇ laˇ ve ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ teˇ hpaˍ kaꞈ le, g'a mawˬ piˇ le, yawˇ hui hpu taˇ laˇ ve htaꞈ pa taw nawˬ hui g'a ve mehˍ le. Hk'e k'o, teˇ g'aˇ le le kaꞈ le, teˇ g'aˇ le le kaꞈ le, shawˉ pawˍ maˇ heˆ kaꞈ hpaꞈ nyi mawˇ g'a-oˬ ve law k'o, awˬ ha kaꞈ hk'a dehꞈ htawꞈ leh g'a-oˬ mehˍ tehꞈ k'oˆ leh le, teˇ peuˬ k'awꞈ hk'awꞈ laˇ le. G'uˇ suhˍ hpawˇ daꞈ daꞈ ve awˬ bon cawˬ ve โครงการ ehˉ teˇ hpaˍ k'awꞈ tawˆ la k'o le, ngaˬ hui caˉ htaꞈ caˉ teˇ pawˆ k'awꞈ ga daꞈ k'ai tuˬ awˬ pon naˉ le, g'a ve chaw teˇ hpaˍ taˇ leuˇ piˇ le, awˬ ha k'awꞈ htawꞈ leh feu hk'awꞈ laˇ mehˍ tehꞈ k'oˆ leh le, teˇ g'aˇ le le htaꞈ lawˬ hkawˉ laˇ ve le. Chi ve nawˬ oˇ ve Haiˬ Laˇ huˍ yaˇ awˬ hk'aw leh, awˬ hk'aw le, oˇ ve awˬ hk'aw lo kaꞈ teˇ moˍ le. Hk'e k'o chi teˇ hkui ngaˬ nyiˇ g'aˇ ve Facebook awˬ hk'aw lo kaꞈ teˇ pawˆ k'awꞈ keu laˇ ve awˬ leuˉ kaꞈ, yaꞈ shawˉ htaˇ le, awˬ lawˉ teˇ pawˆ 59 g'aˇ k'ai ve chi awˬ hk'e, 59 hteˆ teˇ hteˆ g'a law mehˍ le. Hk'e te leh awˬ hk'e, aˬ miˍ aˬ suhˉ nyiˇ nyi shehˆ nyi hteˆ leh 59 hteˆ ceh teˇ hteˆ g'a ve le. Hk'e k'o awˬ hk'e, teˇ maˬ leh teˇ maˬ kaꞈ maˇ shuˍ daꞈ law le, maˇ shuˍ daꞈ law, mawˇ keu a laˇ ve kaꞈ le. Hk'e law k'o awˬ hk'e, awˬ leh meuˇ hpawˇ chi awˬ hk'e, ngaˬ k'oˆ gaˇ ve naˉ, teˇ maˬ leh teˇ maˬ maˇ shuˍ daꞈ law. Hk'e te leh awˬ hk'e ca k'awꞈ tehˆ daꞈ, ca k'awꞈ peu leh ca k'awꞈ tehˆ daꞈ le, ngaˬ k'o chi hk'e ceh g'a ve law k'oˆ ve k'o hk'e ve taˇ k'awꞈ cawˬ piˇ le. Aˬ ma te leh k'oˆ k'o chi ve chi awˬ hk'e, peuˬ laˬ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo le ngaˬ hui Awˉ lawˉ teˇ chuˆ 20 chuˆ hteˇ ve kaꞈ maˇ shuˍ daꞈ. Hk'awꞈ nawˉ teˇ chuˆ 20 chuˆ k'awꞈ hteˇ ve kaꞈ maˇ shuˍ daꞈ leh awˬ hk'e, awˬ hk'awꞈ nawˉ 19 chuˆ k'awꞈ hteˇ ve kaꞈ maˇ shuˍ daꞈ mehˍ le. Hk'e k'o awˬ hk'e, oˇ ve chi awˬ hk'e hk'aˬ hk'e g'a kaꞈ ha lehˬ tuˬ cawˬ ve yoˬ le. Chi hk'e te leh, ngaˬ hui chi hk'e le te tawˆ la g'a ve chi ngaˬ hui awˬ viˉ nyi Laˇ huˍ yaˇ hpu taˇ taˇ laˇ ve 17,360 baꞈ g'a law mehˍ le. Hk'e te leh awˬ hk'e yehˇ k'ai ve chi kaꞈ hk'a peu-eˬ ve k'awꞈ shawˍ yehˇ hpawˇ tiˉ kaꞈ 14,212 baꞈ hk'e yehˇ k'ai ve mehˍ le. 12,000. Mawˇ vuiˬ ve awˬ hk'e 11,492 baꞈ leh awˬ hk'e mawˇ feu hpfuhˇ kaꞈ 27,020 baꞈ peuˬ law le. Hk'e te leh awˬ hk'e yehˇ ve hk'a peu-eˬ k'oˆ laˇ k'o yehˇ ve chi awˬ hk'e 14,212 baꞈ le. Hk'e k'o hpu kaꞈ a ciˉ leuˉ a sheˍ mehˍ le. Leuˉ a sheˍ ve chi awˬ hk'e, hk'aˬ hk'e k'awꞈ laˬ ve le k'oˆ law k'o awˬ hk'e, yaꞈ shawˉ naꞈ ha lehˬ jaˇ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo le ngaˬ hui awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ le, a nawˉ lawˇ hpfuhˍ hk'aˇ chehˇ ve awˬ viˉ ma le ngaˬ hui a miˬ พรสกุลไพศาล kaꞈ 2000 baꞈ k'awꞈ taˇ laˇ law le. Hk'e te leh awˬ hk'e, a nyi htaˇ le a nyi htaˇ maˇ g'a lai ngaˬ laˇ sheˍ ve, oˇ ve kaꞈ le, daꞈ ye ca ui kaꞈ 500 baꞈ k'awꞈ taˇ laˇ ve yoˬ mehˍ le. Hk'e k'o awˬ chi hk'a peu-eˬ ve a k'awꞈ pawˇ law k'o hk'e 17,360, 17,360 baꞈ yoˬ le. Hk'e k'o awˬ hk'e, caˇ laˇ le caˇ laˇ shawˉ htaˇ yawˇ keu a ve awˬ hk'e a maˇ peuˬ sheˍ awˬ leuˉ kaꞈ shehˆ g'aˇ le. Shehˆ g'aˇ kaꞈ k'awꞈ piˇ keu a ve mehˍ le. Shehˆ g'aˇ ve kaꞈ teˇ pawˆ k'awꞈ chehˇ a nyi le chi ve, chi ve teˇ maˬ awˬ hk'aw lo le chi teˇ hkui oˇ ve เพจ Htaiˇ Laˇ huˍ yaˇ awˬ hk'aw lo loꞈ e leh ca nyi le oˇ kaꞈ teˇ hk'aˇ lo hpoˆ taˍ ve yoˬ le. Chi ve kaꞈ k'awꞈ hpoˆ laˇ. Chi ve kaꞈ le เพจ Htaiˇ Laˇ huˍ yaˇ awˬ hk'aw lo oˇ kaꞈ teˇ hk'aˇ tiˉ keu a laˇ tuˬ yoˬ le. Maˇ hpoˆ sheˍ, chi kaꞈ oˇ kaꞈ k'awꞈ hpoˆ laˇ tuˬ yoˬ le. Oˇ kaꞈ loꞈ e leh ca nyi le teˇ yaꞈ le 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 Htaiˇ Laˇ huˍ yaˇ เพจ awˬ hk'aw lo ca nyi mehˍ le. Chi ve awˬ hk'e yaꞈ hk'aˇ ngaˬ nyi g'aˇ ve Facebook awˬ hk'aw lo keu-oˬ ve mehˍ le. Keu-oˬ ve Facebook hk'aw lo teˇ hk'awꞈ hk'e k'o hk'e g'a paˍ teˇ g'aˇ le le kaꞈ nawˬ hui kaꞈ awˬ bon daꞈ ve yoˬ le. Piˇ paˍ kaꞈ ha lehˬ ve ha lehˬ ha k'a ve awˬ hk'aw lo piˇ laˇ ve htaꞈ pa taw leh le, maˇ kaꞈ maˇ maˇ k'oˆ kaꞈ le hk'e k'o teˇ g'aˇ le le kaꞈ ha lehˬ ha k'a ve awˬ hk'aw lo le, ha lehˬ chehˇ loˬ le. Nawˬ hui daꞈ jaˇ ve awˬ bon g'a ve chaw teˇ hpaˍ hpehꞈ yoˬ. Chi htaꞈ pa taw leh awˬ hk'e ngaˬ k'o chi hk'e ceh g'a ve lo hk'e ceh g'a lo taˇ cawˬ piˇ le. Hk'e k'o hk'e maˇ g'a sheˍ ve chaw teˇ hpaˍ kaꞈ nyi ma taˇ luˬ le. A ma te le k'oˆ k'o hk'e maˇ g'a sheˍ ve teˇ hpaˍ law k'o hk'e ngaˬ hui kaꞈ hk'a lehˬ nyi a nyi leh awˬ hk'e le, hk'a lehˬ loˍ jaˇ ve tehꞈ dawˇ leh awˬ hk'e piˇ laˇ ve yoˬ mehˍ le. Yaꞈ hk'aˇ maˇ k'awꞈ g'a sheˍ ve chaw teˇ hpaˍ awˬ pon kaꞈ ngaˬ hui chi teˇ hkui hpu teˇ k'awꞈ a ciˉ leuˉ a sheˍ le. Hk'e k'o hk'e teˇ hkui a ciˉ teˇ pawˆ nyiˇ pawˆ teˇ pawˆ k'awꞈ piˇ g'a naˍ maˇ piˇ g'a naˍ oˇ ve chi law nyi sheˍ mehˍ le. A ma te le k'oˆ k'o hk'e chi teˇ hkui ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo chi awˬ hk'e 3000 baꞈ hk'e leuˉ a sheˍ ve le. Hk'e k'o 3000 baꞈ leuˉ a sheˍ hk'e te leh awˬ hk'e chi teˇ hkui kaꞈ k'awꞈ haꞈ yuˬ a sheˍ ve mehˍ le. K'awꞈ haꞈ yuˬ a sheˍ ve hk'e k'o awˬ hk'e teˇ maˬ k'awꞈ k'oˆ gaˇ ve chi awˬ hk'e maˇ k'oˆ te le naˍ. Awˬ hk'e le hk'e k'o hk'aw mehˉ g'a yoˬ le. Nawˬ maˇ tawˇ g'a k'o le chaw hk'aw mehˉ g'a piˇ a heˆ. Teˇ hkui k'awꞈ tawˇ g'a laˇ htaˇ k'awꞈ k'oˆ piˇ le. Nawˬ k'awꞈ tawˇ g'a laˇ htaˇ le, nawˬ YouTube hpawˇ k'oˆ a heˆ, YouTube hpawˇ. Awˬ hk'e le nawˬ tawˇ g'a htaˇ k'awꞈ k'oˆ piˇ le. Hk'e k'o laiˉ g'aˇ kaꞈ le เพจ Htaiˇ Laˇ huˍ yaˇ hpawˇ bvuhꞈ loꞈ la ve le ha lehˬ jaˇ ceˇ le. G'a ve chaw teˇ hpaˍ geh teˇ geh ha lehˬ ve ceˇ mehˍ le. Cuˇ cuˇ taiˍ taiˍ kaꞈ G'uiˬsha nyi haꞈ shaˉ piˇ ceˇ le. Awˬ bon jaˇ le. Hoꞈ lonˉ hk'aˇ awˬ โควิด hpehꞈ ve k'oˆ ve maˇ heˆ laˇ saˍ laꞈ ma-oˬ. Ngaˬ liꞈ sha taˇ hteˇ maˇ g'a kaˇ mehˍ le, maˇ g'a kaˇ mehˍ le. G'uiˬsha awˬ bon naꞈ piˇ ceˇ awˬ bon uiˍ jaˇ le. Nawˬ nyiˇ g'aˇ huiˍ jaˇ hehˉ haꞈ k'aˉ jaˇ ceˇ. Ha lehˬ ve le awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ huˍ yaˇ htaꞈ g'a ga laˇ ve le ha lehˬ ve le. Awˬ lawn sha taˇ k'oˆ maˍ laˇ ve awˬ bon uiˍ jaˇ mehˍ. Saˍ laꞈ paˍ saˍ laꞈ ma teˇ ca htaꞈ G'uiˬsha ve awˬ bon maˇ maˇ k'awꞈ naꞈ piˇ. A menˍ ceˇ le awˬ bon uiˍ jaˇ le. Saˍ laꞈ ma zuhꞈ muiˉ geuꞈ jaˇ-oˬ ve ceˇ a shuˍ a ceˇ le teˇ g'aˇ le le awˬ g'aˇ piˇ laˇ chehˇ ve ceˇ awˬ bon uiˍ jaˇ le. Awˬ g'aˇ piˇ laˇ ve awˬ bon uiˍ jaˇ ceˇ le awˬ bon uiˍ ve yoˬ le. G'uiˬsha awˬ bon naꞈ piˇ ceˇ le. เครื่องบินจะเปิดวันไหนครับ ceˇ ถ้าเป็นโควิดเครื่องบินจะให้นั่งไหมคะ จาก กทม. กลับเชียงใหม่ Caꞈ poˍ a naˍ โควิด hpehꞈ ve laˇ le, a naˍ โควิด hpehꞈ ve law k'o lehˬ shu caꞈ poˍ hk'aw maˇ mui tcuh laˇ mehˍ le. Caꞈ poˍ hk'aw maˇ g'a mui k'awꞈ la le. Nawˬ hui k'awꞈ la gaˇ ve law k'o le, สปสช. ve เบอร์โทรศัพท์ ma naˉ 1330 oˇ ve aꞈ caˉ daꞈ leh k'awꞈ la le. Oˇ ve law k'o shu a naˍ cawˬ k'o k'oˆ chehˇ mehˍ le. A naˍ cawˬ ve teˇ moˍ lo oˇ ve aꞈ caˉ daꞈ leh k'awꞈ la le. Hpu kaꞈ maˇ peuˬ le shu awˬ hk'aˇ ca leh le g'awˬ hk'awꞈ la laˇ ve le. Hk'e k'o oˇ ve aꞈ caˉ daꞈ le. A naˍ cawˬ ve chaw teˇ hpaˍ law k'o hk'e nawˬ hui สปสช. 1330 le, 1330 chi ve htaꞈ caˉ daꞈ. Yawˇ hui awˬ hk'aˇ gu laˇ tuˬ yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ a naˍ maˇ cawˬ ve chaw teˇ hpaˍ law k'o, Kaˇ mawˉ cawˇ leh g'a mawˉ ve, kaˇ mawˉ cawˇ leh k'awꞈ la cawˇ lo k'o g'a mawˉ k'awꞈ la ve le. A ma te le k'oˆ k'o, kuˉ hteˇ awˬ chehˇ kaꞈ chehˇ mvuh jaˇ teˇ hpaˍ hpaˍ lo k'o hk'e, yehˬ hpfuhˇ ngaˬ hpfuhˇ kaꞈ g'a k'awꞈ peuˬ, caˇ tuˬ kaꞈ k'awꞈ peuˬ te laˇ k'o, a ma teˇ hkui pa haˉ cawˬ la le. Le hk'e k'o, a naˬ โควิด hpehꞈ law k'o lehˬ, shu geh maˇ g'a k'awꞈ la mehˍ le. Awˬ pfuhˇ ma cawˬ k'o shu aꞈ pehˇ la ve le chi ma ma le. Hk'e k'o neˇ hui kaꞈ dawˇ suhˍ gaˇ suhˍ puiˉ ve nyi ma g'a cawˬ ve le. Hk'e k'o na chehˇ ve ceˇ le, ceˇ haiˉ hpawˇ kaꞈ mvuhˇ yeˬ laˬ jaˇ gawˬ e ceˇ mehˍ le. A pa caˬ lonˉ San Francisco hpawˇ ve le, hk'e te leh a mehꞈ na htiˇ kaꞈ le awˬ g'aˇ piˇ laˇ ve awˬ bon uiˍ jaˇ le. Yaˇ ehˉ htaꞈ hpu baꞈ piˇ ve k'oˆ ve hk'aˬ htaˆ piˇ laˇ tuˬ le naˍ ceˇ. Ngaˬ kaꞈ le sa taˇ g'aꞈ ca-oˬ ve yoˬ le, maˇ k'oˆ a laˇ mawˬ heꞈ le, hk'aˬ htaˆ piˇ laˇ tuˬ ve awˬ nyi awˬ haˉ le, maˇ k'oˆ tawˆ la g'a heꞈ ve hehˉ le, yawˇ hui awˬ hk'aˇ gu maˇ peuˬ heꞈ ve leh le. Hk'e k'o law nyi a heꞈ le, liꞈ sa taˇ law a ve ngaˬ kaꞈ g'aꞈ ca laˇ chehˇ ve le. Awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ huˍ yaˇ kaꞈ na loꞈ la maˇ jaˇ. Yaˇ ehˉ a 2000 baꞈ ga laˇ ve chi hk'aˬ htaˆ piˇ laˇ tuˬ ve le k'oˆ leh le na loꞈ la ve maˇ jaˇ le. Hk'e k'o chi teˇ hkui awˬ nyi awˬ haˉ le hk'a dehꞈ tiꞈ a laˇ ve maˇ mawˬ sheˍ le, liꞈ sa taˇ maˇ tawˆ la heꞈ. Hk'e k'o teˇ g'aˇ le le kaꞈ le law na heꞈ mehˍ le. Le chi ve awˬ lawn laiˉ g'a na loꞈ la law le. รอฉีดไฟเซอร์ครับ ceˇ, Pfizer chi awˬ chi teˇ hkui gaˬ la ve 1.5 ล้านโดส chi le. Suhˉ yuˬ awˬ hk'aw lo kanˉ te chehˇ ve mawˇ lehˬ, suhˉ yuˬ awˬ hk'aw lo kanˉ te paˍ teˇ hpaˍ htaꞈ awˉ lawˉ juˆ piˇ tuˬ yoˬ ceˇ le. Sinovac nyiˇ g'oꞈ g'a-oˬ ve mawˇ teˇ hpaˍ htaꞈ teˇ g'oꞈ booster k'oˆ ve le, booster k'oˆ ve chaw teˇ g'oꞈ k'awꞈ juˆ htehꞈ piˇ tuˬ k'oˆ a ve law le. Hk'e k'o gaˬ la taˍ ve Pfizer chaw le, mawˇ lehˬ le suhˉ yuˬ awˬ hk'aw lo kanˉ te paˍ teˇ hpaˍ htaꞈ awˉ lawˉ naˍ baꞈ teˇ tehꞈ leh juˆ piˇ k'ai tuˬ yoˬ ceˇ. Hk'e k'o yaˇ hu a ve maˇ juˆ haˆ ceˇ. Yaˇ hu a ve kaꞈ naˆ tsuhˇ vaˇ si juˆ hpehꞈ ve mehˍ le. I awˬ ve kaꞈ yaˇ hu a ve g'uˇ piˍ hk'aw 12 suhˉ awˬ hk'oˆ taˆ e ve teˇ moˍ ceˇ. Hk'e te leh yaˇ hu a ve teˇ moˍ law k'o le nawˬ yaˇ g'uˇ piˍ faꞈ a kuiˬ suhˉ yuˬ awˬ hk'aw lo g'a ca juˆ e ve ceˇ. A ma te le k'oˆ k'o le nawˬ yaˇ g'uˇ piˍ faꞈ ve suhˉ yuˬ awˬ hk'aw lo chaw le mawˇ teˇ hpaˍ nawˬ ve awˬ lawn hk'a peu-eˬ yawˇ hui shiˍ peuˬ a ve naˉ le. Hk'e k'o nawˬ g'uˇ piˍ faꞈ a kuiˬ suhˉ yuˬ awˬ te awˬ hk'aw lo g'a ca juˆ ve ceˇ mehˍ le. Yaˇ miˇ ma yaˇ hu a ve teˇ hpaˍ le. Yaˇ ehˉ hui htaꞈ hpu baꞈ piˇ ve k'oˆ ve, a heˆ laˇ saˍ laꞈ ma-oˬ, piˇ tuˬ k'oˆ leh le jeˬ cheˆ teh-oˬ ve yoˬ le. Yaꞈ hk'aˇ le, yaꞈ hk'aˇ le, piˇ laˇ tuˬ ve awˬ nyi awˬ haˉ awˬ maˇ k'oˆ mawˬ heˆ le. Chi teˇ hkui le law na ve teˇ yoˬ le. Dawˇ law kuiˬ g'a cawˬ ve mehˍ le. Mehˍ po lonˉ hpawˇ kaꞈ mvuhˇ yeˬ laˬ jaˇ ceˇ mehˍ le. Naˆ tsuhˇ kaꞈ maˍ laˇ ve cawˇ a ve yoˬ saˍ laꞈ-oˬ ceˇ. Yoˬ le yawˇ YouTube hk'aw le, ฟ้าทะลายโจร naˆ tsuhˇ yehˇ ve awˬ lawn te keu a ve le. Awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ kaꞈ caˍ na e le, hk'aˬ hk'e g'a te yehˇ ve, hk'aˬ hk'e g'a te dawˬ ve le, caˍ na nyi le. Saˍ laꞈ Caˬ hkaˇ bon yawˇ clip YouTube hpawˇ Lahu Voice Thailand k'oˆ ve awˬ hk'aw lo te keu a ve yoˬ le. Le, hk'e k'oˆ leh, iˉ saˍ caˇ gaˇ vuiˬ kaꞈ maˇ g'a, maˇ mvuhˇmiˬ kaꞈ saˍ laꞈ ma-oˬ. Hk'e k'oˆ leh, iˉ suhˍ caˇ gaˇ kaꞈ vuiˬ maˇ g'a, maˇ mvuhˇmiˬ paˉ awˬ ceˇ le. Caˇ tuˬ dawˬ tuˬ haꞈ la-oˬ lawˬ le, maˇ mvuhˇmiˬ paˉ awˬ kaꞈ le. Hpu cawˬ kaꞈ leh meuˇ gaˬ law k'o hk'e, htawˇ g'uiˇ k'uˉ hk'e ceh hpehꞈ la tuˬ ve awˬ hk'aˇ cawˬ chehˇ mehˍ le. Mehˍ saw law chaw kaꞈ na ve ceˇ, yaꞈ nyi nawˉ hkiˉ-oˬ ceˇ, daˇ oˉ hpawˇ kaꞈ mvuhˇ yeˬ laˬ jaˇ ceˇ mehˍ le. Ceˇ daˇ awˬ hk'aˬ nyiˇ g'aˇ cawˬ le ceˇ maˇ shiˍ mehˍ le. Yaꞈ nyi mvuhˇ yeˬ laˬ jaˇ ceˇ le, bon dawˇ, baˇ dawˇ hpawˇ le. Mehˍ ehˉ hpawˇ โควิด cawˬ laˇ ceˇ le, maˇ k'oˆ a mawˬ le, oˇ hk'e awˬ le laiˉ laiˉ yaꞈ hk'e taw taw maˇ k'oˆ a mawˬ le ceˇ maˬ awˬ hk'aw lo. Awˬ lawn teˇ ceuˬ le le yuˬ veu laˇ leh hto maˍ laˇ ve awˬ bon uiˍ jaˇ ceˇ hk'a shuˍ yoˬ le. Haꞈ ve Laˇ huˍ yaˇ teˇ hpaˍ-oˬ, saˍ laꞈ paˍ saˍ laꞈ ma nyiˇ g'aˇ htaꞈ taˍ uiˍ yawˆ yaˍ ve awˬ hk'aw lo bon uiˍ hkawˇ yaw piˇ cawˇ mehˍ. Awˬ meh, awˬ meh lawˬ leh chaw teˇ hpaˍ hk'e k'oˆ le na, mehˆ kehˬ maˇ kaˬ leh maˇ mawˬ daꞈ. Haꞈ ve Laˇ huˍ yaˇ teˇ hpaˍ-oˬ, saˍ laꞈ paˍ, saˍ laꞈ paˍ leh saˍ laꞈ ma nyiˇ g'aˇ htaꞈ taˍ uiˍ yawˆ yaˍ ve hk'aw awˬ bon uiˍ hkawˇ yaw piˇ cawˇ mehˍ, cawˇ mehˍ law leh, law leh, law leh, law leh chi ve chaw teˇ, chaw taˇ hpehꞈ piˇ, law piˇ ve chaw hpehꞈ piˇ, law leh ve chaw taˇ hpehꞈ piˇ, law piˇ ve chaw hpehꞈ piˇ. Saˍ laꞈ teˇ ca ve yehˬ k'a hk'oˆ G'uiˬsha bon co co naꞈ piˇ. Awˬ bon uiˍ jaˇ le. Taˇ piˇ puiˉ ve chaw hpehꞈ piˇ tehꞈ k'oˆ gaˇ ve le yawˇ. Yawˇ shu g'aˇ uiˍ meh ve teˇ g'aˇ le awˬ bon uiˍ jaˇ le, bon uiˍ hkawˇ yaw laˇ ve le. Awˬ g'aˇ piˇ laˇ ve awˬ bon uiˍ ve yoˬ le. Yawˇbaˆ Laˇ huˍ naˆ k'oˆ ve teˇ nyi teˇ haˉ le le na chehˇ ve mehˍ saˍ laꞈ ma-oˬ, nawˬ hui nyiˇ g'aˇ awˬ hk'oˆ G'uiˬsha awˬ bon naꞈ piˇ ceˇ le. Mehˍ suhˉ hk'aˬ nyiˇ g'aˇ cawˬ le ceˇ, yaꞈ nyi mehˍ suhˉ hpawˇ maˇ mawˬ le. Mvuhˇ yeˬ laˬ jaˇ ceˇ mehˍ le, maˇ mvuhˇ miˬ paˉ awˬ kaꞈ mvuhˇ yeˬ laˬ jaˇ ceˇ le, yaꞈ puiˉ le. Liˇ miˬ meh ve teˇ g'aˇ hto feu laˇ ve awˬ bon uiˍ jaˇ le. Aˬ hkaˍ yaˇ kaꞈ na chehˇ ve ceˇ le, awˬ bon uiˍ jaˇ le. Aˬ hkaˍ yaˇ kaꞈ feu g'a taˇ laˇ chehˇ mehˍ le. Mehˍ haw sawˉ hpawˇ Covid cawˬ laˇ ceˇ, yaꞈ sheh 13 g'aˇ ceˇ mehˍ le, yaꞈ nyi mehˍ haw sawˉ hpawˇ le. Ceˇ haiˉ hpawˇ kaꞈ mvuhˇ yeˬ laˬ jaˇ ceˇ le, awˬ viˉ ma na paˍ caꞈ tehꞈ k'oˆ leh le. Maˍ hiˉ tehꞈ hpawˇ kaꞈ yaꞈ nyi teˇ nyi mvuhˇ yeˬ laˬ ve maˇ puiˉ ceˇ le, mehˍ haw sawˉ hpawˇ 13 g'aˇ ceˇ le. Mehˍ awˬ kaꞈ teˇ haˉ le le na chehˇ ve ceˇ le. Awˬ bon uiˍ jaˇ le. Hoˇ e hpuiˇ hpawˇ kaꞈ mvuhˇ yeˬ laˬ ve ceˇ le, awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ liꞈ bvuhꞈ loꞈ la chehˇ ve teˇ g'aˇ le le. Awˬ bon uiˍ jaˇ le, mehˍ haw sawˉ hpawˇ kaꞈ mvuhˇ yeˬ laˬ jaˇ ceˇ mehˍ le. Na chehˇ ve mehˍ ceˇ le, awˬ bon uiˍ jaˇ. Ha lehˬ tuˬ uiˍ jaˇ ve awˬ lawn yoˬ, G'uiˬsha awˬ bon naꞈ piˇ ceˇ, awˬ bon uiˍ jaˇ le. Saˍ laꞈ teˇ ca kanˉ te cheuˬ jaˇ law mehˍ ceˇ, awˬ bon uiˍ jaˇ le, awˬ g'aˇ piˇ laˇ ve ha lehˬ jaˇ mehˍ saˍ laꞈ ma-oˬ ceˇ e le. Awˬ bon uiˍ jaˇ le, chi teˇ hkui mvuhˇ faˉ hpawˇ mvuhˇ yeˬ laˬ jaˇ-oˬ mehˍ ceˇ le. Van di nawˇ chaw kaꞈ na chehˇ ve ceˇ le. Awˬ bon uiˍ jaˇ le, daꞈ jaˇ awˬ g'aˇ piˇ laˇ ve awˬ bon uiˍ jaˇ ceˇ. Awˬ hk'e le hk'e k'o YouTube hpawˇ k'awꞈ g'aw loꞈ le saˍ ca hkaˇ bon. A sheh ngaˬ leuˉ a ve chi a ma maˇ heˆ law le. Ngaˬ oˇ ve hpu shehˆ hiˉ baꞈ hk'e leuˉ a sheˍ ve chi awˬ hk'e, awˬ viˉ teˇ hpaˍ-oˬ le, baꞈ maˇ cawˬ leh awˬ hk'e shu ga ve htaꞈ maˇ g'a ve chaw teˇ hpaˍ htaꞈ naˍ baꞈ teˇ teh ve mehˍ le, g'uˇ suhˍ hpawˇ law k'o le, baꞈ maˇ cawˬ leh awˬ hk'e shu ga ve, laˇ htaˇ maˇ ga ve kaꞈ maˇ g'a le, hk'aˆ hk'aw kaꞈ maˇ g'a, shu ca piˇ laˇ kaꞈ maˇ g'a le, oˇ hk'e te meuꞈ jehˇ kaˆ jehˇ ve chaw aꞈ, oˇ ve htaꞈ dawˇ nawˇ leh awˬ hk'e, oˇ ve htaꞈ awˬ pon k'awꞈ dawˇ nawˇ leh te k'ai tuˬ yoˬ mehˍ le. Baꞈ maˇ cawˬ ve le, htaiˇ baꞈ maˇ cawˬ ve awˬ lawn teˇ moˍ, nyiˇ moˍ teˇ moˍ law k'o hk'e, haˍ g'awˇ jaˇ leh le, naˬ gawˬ chehˇ ve tawˇ paˉ law k'o hk'e, chaw naˬ le, hk'aˬ htaˆ kaꞈ zuhꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo zuhꞈ a leh awˬ hk'e, tuˬ maˇ gaˬ ve chaw teˇ moˍ le, oˇ hk'e ve aꞈ, g'a ga nyi haꞈ shaˉ chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ awˬ pon, chaw chi nyiˇ moˍ htaꞈ naˍ baꞈ teˇ naˍ baꞈ nyiˇ oˇ hk'e te teh a leh, ga piˇ tuˬ yoˬ le. Oˇ hk'e law k'o awˬ hk'e, ngaˬ hui awˬ viˉ awˬ nyi oˇ hk'e ve chaw teˇ hpaˍ g'a hkanˍ caˇ chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ law k'o awˬ hk'e, โทรศัพท์ te laˇ kaꞈ hpehꞈ a maˇ heˆ leh awˬ hk'e ข้อความส่ง laˇ. Ngaˬ chaw naˬ kaꞈ cawˬ ve, yaꞈ hk'aˇ ngaˬ chaw naˬ chi awˬ hk'e โทรศัพท์ kaꞈ maˇ cawˬ leh teˇ hpaˍ k'o, hk'e te leh awˬ hk'e maˇ te laˬ mawˬ teˇ g'aˇ kaꞈ le. Yawˇ hui teˇ moˍ maˇ te laˬ ve pa taw leh ngaˬ hui kaꞈ ga piˇ maˇ g'a le. Chi awˬ hk'e chaw te laˬ ve, ngaˬ hui chaw to chaw k'e kaꞈ maˇ sha k'oˆ ma. A naˬ โควิด pa taw le, chi teˇ hkui ve awˬ ceuˬ awˬ yanˇ le, shu kaꞈ nehˬ haˉ kawˆ ve, nehˬ haˉ kaꞈ shu aꞈ kawˆ ve le, chaw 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 kaꞈ g'a kawˆ daꞈ ve le. Awˬ lawn k'o a naˬ โควิด pehˉ daꞈ ve chi kaꞈ le, chaw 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 te leh pehˉ daꞈ ve htaꞈ pa taw le, teˇ g'aˇ le le kaꞈ g'a faˍ ve mehˍ le. Ngaˬ teˇ maˬ k'awꞈ leuˇ e law le, chaw teˇ g'aˇ ngaˬ k'oˆ laˇ ve chi, yawˇ awˬ hk'e baꞈ maˇ cawˬ leh awˬ hk'e, nawˬ hui jehˬ awˬ mawˇ suˍ laˬ kuiˬ kaꞈ te laˇ maˇ g'a ceˇ. Awˬ paˇ awˬ hkui chehˇ ve chaw kaꞈ yawˇ hui kaꞈ maˇ haꞈ piˇ law le. Awˬ viˉ teˇ hpaˍ-oˬ le, maˇ te laˇ ceˇ mehˍ le. Awˬ meh a tcuhˉ bvuhꞈ keu leh awˬ hk'e, yawˇ ve awˬ meh leh awˬ hk'e htiˇ yuˬ tcuhˉ bvuhꞈ a, chi teˇ hk'aˇ Facebook k'awꞈ tcuhˉ bvuhꞈ keu a, saˍ laꞈ paˍ saˍ laꞈ ma suˍ piˇ a hk'e k'oˆ piˇ kaꞈ maˇ te laˇ ceˇ mehˍ le. Hk'e k'o awˬ hk'e ngaˬ hui awˬ paˇ awˬ hkui chehˇ ve awˬ viˉ teˇ hpaˍ-oˬ le, ngaˬ hui k'oˆ ve chi awˬ hk'e, a shu yawˇ awˬ paˇ hkui chehˇ ve chaw htaꞈ kaꞈ haꞈ maˇ g'a lo hk'aˬ hk'e te leh awˬ hk'e, ngaˬ hui oˇ maˇ shiˍ shiˍ ve aꞈ ca haꞈ g'a tuˬ ve le le. Chi awˬ hk'e a yiˇ uiˍ jaˇ chi pa taw leh awˬ hk'e, hk'a daꞈ ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le kaꞈ haꞈ daꞈ pehˇ daꞈ ve nyi ma hk'a dehꞈ cawˬ cawˇ le. Ngaˬ hui liꞈ maˇ bvuhꞈ puiˉ ve chaw laˬ law k'o ga piˇ hpehꞈ le. Chi nawˬ hui hk'aˆ hk'aw chi awˬ hk'e hk'aˆ huˉ a ve pa taw leh awˬ hk'e a naˬ chi ma kawˆ tuˬ maˇ loˍ le. Awˬ baˬ mvuhˇ miˬ awˬ baˬ awˬ teˇ kaꞈ k'awꞈ la mehˍ law k'o, chi teˇ maˬ chi awˬ hk'e awˬ g'aˇ piˇ daꞈ gaˇ ve yoˬ le. Hk'e k'o awˬ hk'e baꞈ kaꞈ maˇ cawˬ, htaiˇ liꞈ kaꞈ maˇ shiˍ leh chi a ciˉ teˇ hpaˍ k'o baꞈ cawˬ kaꞈ le, a ciˉ g'a bvuhꞈ k'o maˇ bvuhꞈ laˇ ceˇ le. Maˇ bvuhꞈ laˇ k'o hk'e ngaˬ hui kaꞈ yawˇ haˍ g'awˇ jaˇ k'oˆ leh awˬ hk'e, suˍ piˇ gaˇ kaꞈ te maˇ g'a le. Suˍ k'ai maˇ g'a. Hk'e k'o awˬ hk'e ngaˬ nawˬ hui 59 g'aˇ ve awˬ meh chi aꞈ leuˆ g'a htaˇ ve chaw, ngaˬ suhˉ nyi mvuhˇ hpeuꞈ htaˇ 2 naˍ liꞈ gaˬ ve k'oˆ ve, hk'e k'o hk'awꞈ nawˉ teˇ nyi kaꞈ k'awꞈ bvuhꞈ laˬ ve pa taw leh k'awꞈ hkaˆ k'awꞈ hkaˆ leh awˬ hk'e chi hk'e ceh g'a ve le. Hk'e k'o laiˉ g'a k'o le teˇ hpaˍ hpaˍ law k'o laiˉ kaꞈ bvuhꞈ keu laˇ ve htaꞈ pa taw, yaꞈ nyi teˇ meh ceh tiˉ kaꞈ shehˆ g'aˇ kaꞈ keu a law le. Hk'e te leh oˇ awˬ mawˇ feu kaꞈ awˬ shu k'awꞈ leuˆ laˇ ve le. Hk'e k'o teˇ hpaˍ law k'o hk'e maˇ g'a ve aꞈ kawˆ jaˇ leh awˬ hk'e hpeꞈ pawˆ kaꞈ keu, yawˇ ve kaꞈ shuˍ ngaˬ ve kaꞈ shuˍ k'o ngaˬ k'awꞈ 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 nyi leh, hk'a peu-eˬ k'awꞈ g'awˆ leh oˇ k'awꞈ keu piˇ a pa taw leh, oˇ shehˆ mehˆ awˇ mehˆ kaꞈ k'ai lo le teˇ g'aˇ teˇ g'aˇ. Hk'e k'o oˇ ve teˇ g'aˇ teˇ g'aˇ yuˬ tawˆ naˉ. Hk'e te leh awˬ hk'e a yeˇ uiˍ jaˇ ve chi teˇ hkui chi awˬ hk'e loˍ jaˇ-oˬ ve naˉ le. Baꞈ maˇ cawˬ leh shu ga ve, laˇ htaˇ baˇ ga ve kaꞈ maˇ g'a, maˇ g'a caˇ naˉ. Hk'e te leh awˬ hk'e tuꞈ hkanˍ dawˇ haˍ ve g'a hkanˍ caˇ chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ law k'o hk'e nawˬ hui k'awꞈ caˉ daꞈ laˇ sheˍ le. Ngaˬ hui k'awꞈ caˉ daꞈ laˬ laˇ sheˍ le. Hk'e k'o ngaˇ shaˍ bawˆ teˇ g'uiˬ teh cawˬ yaꞈ hk'aˇ maˇ maˇ peuˬ le. Shu a k'awꞈ na piˇ leh, yawˇ k'o maˇ maˇ kaꞈ ngaˇ po-eˬ keu ve k'oˆ laˇ ve le. Pa kaˍ pawˉ kaꞈ nyiˇ po-eˬ keu, nyiˇ kawˆ-eˬ keu ve hk'e k'oˆ laˇ ve. Ngaˬ nyiˇ g'aˇ chi awˬ hk'e awˉ lawˉ htaˇ k'o hk'e pa kaˍ pawˉ kaꞈ hkawꞈ maˍ keu a ve mehˍ le. 20 hteˆ keu a ve mehˍ le. Hk'e te leh awˬ te k'ai, hk'e te leh oˇ ve k'awꞈ uiˍ leh le, feu hpfuhˇ kaꞈ hk'a caweh peuˬ law k'oˆ ma. Feu hpfuhˇ kaꞈ laiˉ hiˉ k'awꞈ peuˬ law k'oˆ ve, yaꞈ nyi dawˇ haˍ chehˇ ve le. Feu hpfuhˇ maˇ cawˬ leh k'awꞈ dawˇ leh, yaꞈ shawˉ maˇ dawˇ maˇ gaˬ ve awˬ hk'aw lo nawˉ le baˆ lawˇ fuˍ ve aˬ miˍ le yawˇ kaꞈ teˇ pawˆ k'awꞈ taˇ laˇ law mehˍ le. 2000 baꞈ k'awꞈ taˇ laˇ pa taw leh chi teˇ hkui awˬ hk'e 3000 leuˇ a sheˍ mehˍ le. Hk'e k'o awˬ hk'e ngaˬ hui awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ huˍ yaˇ teˇ hpaˍ nawˬ hui le. Hk'e k'o awˬ hk'e ngaˬ k'oˆ chehˇ ve naˉ, chi teˇ hkui ngaˬ nyi a k'oˆ hk'e le, ngaˬ nyi a chi awˬ hk'e cuˬ ehˉ te laˇ ve le. Chaw paˇ ve awˬ bon htaꞈ yuˬ leh hk'e, nuˇ paˇ ve teˇ moˍ aꞈ piˇ ve le. Hk'e k'o hk'e, hk'e k'o loˍ jaˇ ve chaw teˇ hpaˍ law k'o hk'e teˇ pawˆ k'awꞈ k'oˆ keu laˇ le. Hk'e k'o teˇ hpaˍ law k'o hk'e, mawˬ htawꞈ kaꞈ baˆ, mawˬ htawꞈ kaˇ kaꞈ cawˬ kaꞈ, yawˇ kaꞈ peꞈ laˇ k'oˆ chehˇ kaꞈ cawˬ law mehˍ le. Awˬ viˉ teˇ hpaˍ-oˬ, ngaˬ hui dawˇ law kuiˬ chi awˬ hk'e maˇ g'a caˇ maˇ g'a dawˬ leh chi teˇ hkui maˇ hpehꞈ-oˬ k'o, ngaˬ ve awˬ lawn lonˉ k'oˆ a ve chi awˬ hk'e a shaꞈ caˇ ve k'oˆ a ve k'oˆ ve, a shaꞈ caˇ ve, haꞈ pehnˇ ve hk'aw haꞈ ve le. Haꞈ pehnˇ ve hk'aw haꞈ ve, Laˇ huˍ po Laˇ huˍ te ve chi ve โครงการ Laˇ huˍ aꞈ ceh ga ve mehˍ le. Laˇ huˍ aꞈ ceh ga ve teˇ kaꞈ awˬ kaꞈ nawˬ hui chaw kaꞈ laiˉ chi mehˆ k'awꞈ te keu a law le. Hk'e te leh ngaˬ kaꞈ k'awꞈ yuˬ tawˆ leh awˬ hk'e, oˇ saˍ laꞈ teˇ g'aˇ htaꞈ k'awꞈ shoˍ piˇ a maˇ shiˍ yawˇ hk'aˬ hk'e te ga piˇ naˍ le. Mawˇ awˬ kaꞈ awˬ nu ve law k'o ngaˬ hui kaꞈ maˇ shoˍ k'ai gaˬ, shoˍ hpfuhˇ kaꞈ k'aˉ jaˇ law. Chi hk'e te leh awˬ hk'e yaꞈ shawˉ mawˇ k'awꞈ taˆ ve teˇ kaˇ kaˇ te taˆ k'ai oˇ kaꞈ dawˇ haˍ laˇ ve le. A teˇ hkui shoˍ hpfuhˇ maˇ k'awꞈ lawꞈ la naˍ, ngaˬ hui g'a k'awꞈ tawˆ maˇ jaˇ leh naˍ k'awꞈ k'awꞈ dawˇ ve le. A ma te le k'oˆ k'o, ngaˬ nyiˇ g'aˇ kaꞈ ngaˬ nyiˇ g'aˇ awˬ to hpu tawˍ a leh te chehˇ ve maˇ heˆ mehˍ le. Chi awˬ hk'e ngaˬ nyiˇ g'aˇ chi awˬ hk'e cuˬ g'a te laˇ ve le. Taˇ laˇ paˍ ve awˬ bon teˇ hpaˍ htaꞈ yuˬ leh nawˬ hui aꞈ teˇ pawˆ k'awꞈ piˇ laˇ chehˇ ve oˇ hk'e yoˬ. Hk'e k'o YouTube paˇ ve comment kaꞈ teˇ hk'e k'awꞈ g'a shaˍ mehˍ le. Yuˇ yaˇ paˍ, yaˇ paˍ caˬ hpu k'oˆ leh le, แก้น้อยก็มีคนอยู่เยอะมากครับ สละมาและสละป่า ขอให้พระเจ้าอวยพร ce mehˍ leh awˬ bon jaˇ le. มีถ้วยจะซี kaꞈ le kaꞈ tuˉ a feu laˇ le, yaˇ paˍ ehˉ kaꞈ kaꞈ tuˉ a feu laˇ le, Saˍ taˇ Chu Chawꞈ le, yawˇ kaꞈ Laˇ huˍ yaˇ awˬ pon awˬ bon cawˬ jaˇ ve yoˬ. Nawˬ teˇ ca coˇ caˇ jaˇ mehˍ le, awˬ bon jaˇ le. น้องดาน่า Buiˇ kaꞈ kaꞈ tuˉ a ha feu laˇ mehˍ le, yaˇ lonˉ tehˆ yi kaꞈ สวัสดีครับ ce mehˍ le, kaꞈ tuˉ a ha kaꞈ feu laˇ law le. Hk'e k'o วีระวัน สุขใจ k'oˆ leh รับฟังทุกๆวันครับ ที่ไร่สิงห์ปาร์คเชียงราย oˇ สิงห์ปาร์คเชียงราย hpawˇ heˆ leh naˍ le. Ngaˬ kaꞈ maˇ k'awꞈ laˬ ve kaꞈ mvuh jaˇ le, nyi ma kaꞈ haˍ peuˬ laˬ htaˇ a ma ca caˉ naˍ maˇ shuˍ nawˉ le, shaiˍ hk'aw le k'ehˉ mehˍ le, awˬ bon jaˇ le. Hk'e k'o yaˇ lonˉ tehˆ yi k'oˆ leh hk'e ฝังมีโควิดที่ไหนบ้าง ce le maˇ k'oˆ a laˇ mawˬ le, รายละเอียด maˇ keu a laˇ mawˬ. Yaꞈ hk'aˇ chaw ciˇ mehˍ coˇ awˬ ตลาดเจดีย์ awˬ teˇ k'o cawˬ hk'e k'oˆ a law mehˍ le. ตลาดเจดีย์แม่ครัว leh hk'e mawˇ วัดสันป่าควาย leh hk'e mawˇ Big C หางดง ฟาร์มไก่ oˇ ve kaꞈ tawˆ chehˇ yoˬ le. Teˇ nyi teˇ nyi hk'e k'o hk'e สถานปฏิบัติธรรม le oˇ ve, oˇ ve kaꞈ bon ca suhˉ ca kuiˬ awˬ kaꞈ awˬ te awˬ kaꞈ le, tawˆ oˇ ve te chehˇ sheˍ law mehˍ le. JC Mobile k'oˆ leh yaꞈ puiˉ kaꞈ na chehˇ ve yoˬ mehˍ. Saˍ laꞈ teˇ ca-oˬ, awˬ lawn sha taˇ hto maˍ laˇ ve awˬ bon uiˍ jaˇ. G'uiˬsha bon naꞈ piˇ piˇ chehˇ sha cawˬ sha piˇ mehˍ ce le, awˬ bon jaˇ le. Moˉseˍ caꞈ la k'oˆ leh ดีเจฟังทุกคืนครับ ce le, awˬ bon jaˇ le. Ngaˬ e kaꞈ yaꞈ puiˉ kaꞈ nyi leh awˬ g'aˇ piˇ laˇ chehˇ ve ce mehˍ, awˬ bon jaˇ mehˍ le. คุณเมย์ k'oˆ leh awˬ lawn hto maˍ laˇ ve awˬ bon uiˍ jaˇ mehˍ. G'uiˬsha awˬ bon naꞈ piˇ le, awˬ bon jaˇ le. Kaꞈ tuˉ awˬ ha kaꞈ feu laˇ law le. Mo miˇ le nyi ma shiˍ awˬ ha feu laˇ law. JDF le, oˇ ve kaꞈ nyi ma shiˍ awˬ ha feu laˇ law mehˍ le. Hk'e te leh hk'e JDF k'oˆ leh hk'e หัวแม่คำก็ได้ยิน ได้ยิน ฝนตกหนักมาก จะซา ขอบคุณมาก ce le. จะซา nawˬ หัวแม่คำ chehˇ ve, หัวแม่คำ chehˇ ve yawˇ kaꞈ na leh awˬ hk'e mvuhˇ yeˬ laˬ jaˇ ce mehˍ le. Nawˬ hpawˇ chehˇ leh hk'e awˬ g'aˇ piˇ laˇ chehˇ law le. นิกร รัตนขวัญกุล ขวัญกุล le, kaˇ jaˇ mehˍ ce meh le. คิวรับจ้าง k'oˆ leh ชัดครับ ce le, ชัดครับ le. Inflix, Inflix k'oˆ leh awˬ hk'e kaˇ daꞈ jaˇ mehˍ ce meh le. A yinˍ sehˉ liˇ kaꞈ kaꞈ tuˉ awˬ ha feu laˇ law le. A cawehˬ kaꞈ kaꞈ tuˉ awˬ ha feu laˇ law. MI, MI kaꞈ kaꞈ tuˉ awˬ ha feu laˇ meh. ไอมีโควิดไหม ce meh le. Meh aiˉ kaꞈ maˇ k'oˆ a laˇ mawˬ, mvuhˇ faˉ kaꞈ maˇ k'oˆ a laˇ mawˬ le. Hk'e te leh ธงชัย แซ่หยาง leh awˬ hk'e Promotion Melody kaꞈ nyi ma suhˍ awˬ ha feu laˇ law mehˍ le. Yaꞈ puiˉ haˉ awˬ bon jaˇ le. Maˇ cawˬ awˬ hawˉ ve k'oˆ taˆ la ve le. Yaꞈ puiˉ haˉ le nyiˇ hpawˇ nyiˇ hpawˇ loꞈ la leh awˬ g'aˇ piˇ laˇ chehˇ ve Facebook page Haiˉ Laˇ huˍ yaˇ hpawˇ te leh le, YouTube hpawˇ le Laˇ huˍ Voice Thailand hpawˇ loꞈ la leh awˬ g'aˇ piˇ laˇ chehˇ ve teˇ g'aˇ teˇ like, teˇ g'aˇ teˇ share, teˇ g'aˇ teˇ comment le, liꞈ bvuhꞈ leh awˬ g'aˇ piˇ laˇ chehˇ ve laꞈ naw peuˬ ehˉ nyi ma suhˍ awˬ ha ehˉ feu laˇ chehˇ ve teˇ laꞈ sheh teˇ nyi ma le le kaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ le. Piˇ ve lehˬ g'a ve aꞈ kehˉ awˬ bon uiˍ ve k'oˆ ve htaꞈ pa taw, yaꞈ nyi ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ le, Laˇ huˍ po Laˇ huˍ naˉ le hpu teˇ hpaˍ taˇ laˇ taˍ ve teˇ g'aˇ le le G'uiˬsha awˬ bon naꞈ piˇ le chehˇ sha cawˬ sha ha lehˬ dawˇ sha piˇ mehˍ le. Nawˬ hui taˇ laˇ taˍ ve teˇ g'aˇ chi maiˉ taˇ laˇ ve kaꞈ shaw hpoˆ a laˇ k'o le laiˉ g'aˇ ve a shaꞈ htaꞈ k'awꞈ caˉ piˇ g'a ve htaꞈ pa taw, awˬ bon maˇ chaweh g'a k'ai tuˬ yoˬ mehˍ le. Piˇ paˍ kaꞈ awˬ bon g'a ve le k'o, g'a paˍ kaꞈ awˬ bon g'a piˇ sheˍ. Nawˬ hui kaꞈ shu taˇ laˇ ve awˬ bon htaꞈ taˇ leuˇ piˇ le. Hk'e k'o hk'e teˇ g'aˇ le le kaꞈ taˇ leuˇ mehˍ le. Nawˬ hui g'a ve chaw kaꞈ bon lawˬ piˇ, bon k'awꞈ te piˇ. Hk'e te leh awˬ hk'e 20 pun leh awˬ leh meuˇ aˬ miˉ aˉ teˇ moˍ la 15 pun ceh g'a mehˍ le. Hk'e k'o hk'e nawˬ hui g'a leh awˬ hk'e awˬ paˇ awˬ kui maˇ g'a caˇ ve chaw cawˬ law k'o kaꞈ, teˇ hteˆ pehˍ caˉ piˇ kaꞈ hpehꞈ ve yoˬ le. Hk'e k'o hk'e taˇ paˍ kaꞈ awˬ bon g'a ve le, g'a haꞈ yuˬ paˍ kaꞈ awˬ bon g'a piˇ mehˍ le. Teˇ g'aˇ le le kaꞈ le. Hk'e te leh awˬ hk'e nawˬ hui kaꞈ haꞈ pehnˇ ve nyi ma hk'a dehꞈ k'awꞈ cawˬ piˇ sheˍ le. Hk'e k'o le hk'aˬ ma g'a caˇ kaꞈ le yaꞈ sheh htaˇ teˇ g'aˇ bvuhꞈ laˇ ve le, bon hk'a dehꞈ lawˬ leh caˆ loˬ ce mehˍ le. Le awˬ bon uiˍ ve yoˬ le. Hk'e k'o yaꞈ puiˉ haˉ le awˬ bon uiˍ jaˇ le chi hk'e ma ceh tiˉ yoˬ hehˉ mehˍ le. Hk'e k'o teˇ g'aˇ le le kaꞈ awˬ leh meuˇ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo le teˇ nyiˇ shehˆ taˍ loˬ le. Chehˇ sha cawˬ sha piˇ mehˍ. Zuhꞈ mehˍ k'a mehˍ piˇ mehˍ le. Nawˬ hui kaꞈ chi hk'e te aˉ leh zuhꞈ k'o zuhꞈ mehˍ k'a mehˍ leh chehˇ sha cawˬ sha g'a tuˬ yoˬ le. Hk'e k'o yaꞈ puiˉ haˉ chi hk'e ma tiˉ yoˬ le shaꞈ ca hk'a bvuhꞈ. Daꞈ ve awˬ ceuˬ htaꞈ dawˇ law k'o hk'e te tawˆ la ve awˬ ceuˬ kaꞈ daꞈ ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw leh zuhꞈ mehˍ k'a mehˍ piˇ shawˉ naꞈ daꞈ jaˇ ve yawˇ htaꞈ teˇ pawˆ k'awꞈ g'a mehˍ piˇ mehˍ le teˇ g'aˇ le le.